Ni rhwng Calan Gaea a'r tân gwyllt, rhwng y gwrachod a'r greichion, ond os braidd dim byd rhwng Llansawel ac Aberystwyth a'r dibyn yn uwch gynghrair Cymru, y ddau waelod yn cwrdd gyda ni pnawn yma yn fyw ar S4C. Aberystwyth yn y gynghrair ers y tymor cynta, a dyma tymor cynta Llansawel a'r gêm gynta rhwng y ddau glwb hefyd. Yn cwrdd pnawn yma, ni hefyd gyda llaw rhwng darllediadau byw o'i steddfod y ffermwr ifanc ar S4C. Na chi le braf i fod ar nos Sadwrn. Llansawel yn cwrdd ac Aberystwyth i fan hyn rhwng y môr a'r mynydd. Lle braf arall i fod i wrth ochr Owain Tudur Jones. Wrth i fod, os fysa'r amtyn di ennill yn uwch gynghrair Lloegr yn erbyn Everton. Ymddiheuriadau i gefnogwyr Everton yn fyna. Beth am hon, y ddau waelod? Yw hi'n bwysicach chi Llansawel neu Aberystwyth? Mae gen i'r clichés i gyd yn barod am heddiw, Dyl. Mae hon yn 6-pointer i'r ddau glwb. Mae mor syml â hynna. Oherwydd ar hyn o bryd, mae'n edrych yn debygol mae'r ddau dîm yma ydy'r ddau dîm gweitha yn y gynghrair. Ond ti'n gwybod beth, a buddigoliaeth un neu'r llall heddiw yma, jyst yn codi ysbryd, gwneud siŵr bod yna rhyw fath o egni ychwanegol yn dod i fewn i be bynnag garfan, mae hon yn gêm fawr iawn i'r ddau glwb. Dyna pam ni yma yn fyw heno ar S4C, a dyma beth sy'n digwydd. Dydd yr unig pnawn yma, ond wythnos yma hefyd. Y Seintiau Newydd yn chwarae gymaint o gemau yn Ewrop. Maen nhw gyda gemau wrth gefn yn y gynghrair, un o'r rheini yng Ngheuconna. Mynd ar ei hôl hi, Jack Kenny'n sgorio i Ngheuconna, 10 munud mewn yr ail hanner, ond Owain, maen nhw'n taro nôl i ennill. 2 eilydd yn dod mlaen, McManus a Clark yn sgorio yn y munudau ola. Ie, be di'r dywediad Saesneg dda? Normal service resumed. I weddill y gynghrair. Yn enwedig Pen-y-bont ar y brig oherwydd mae'n edrych yn debygol bod y Seintiau Newydd wedi dod drost y ffaith bod nhw'n stryglo touch bach ar ôl chwarae yn Ewrop. Maen nhw'n nôl yn ffeindio ffordd o ennill, ond maen nhw wastad yn agos. Dwi'n gwybod maen nhw wedi sgorio lot o goliau, fe wedi sôn am hynna pnawn ma, Dyl, ond yn ebyn Ngheuconna, goliau hwyr, yn ebyn Aberystwyth yn ddiweddar, gol hwyr, jyst i gadarnhau'r fuddigoliaeth. Felly mae gemau nhw'n agos, ond maen nhw wedi dechrau ffeindio ffordd eto. Ennill eto pnawn ma yn y bari o Bydd gol 1 yr Seintiau Nawr di ennill 7 yn olynol ym mhob cystadleuaeth. Drychwch ar Pen-y-bont, 5-1 yng Nghaernarfon, 2 Nathan Woods yn y gêm fyna. Fuddigoliaeth bwysig i Ngheuconna. Yn erbyn Met Caerdydd a Holford am ddiffyn gorau'r gynghrair. Maen nhw'n cael y goliau hefyd. 4 pnawn ma, dyma'r tabl i chi, a chi'n gweld y 3 ar y brig yn neud yn dda, a'r 3 ar y gwaelod falle yn cael ei ynysu braidd. Dyna'r teimlad chi'n cael y tabl ar hyn o bryd. Ond Pen-y-bont dal ar y brig. Dewch ni glywed gan y ddau reolwr nesaf. Rheolwr dros dros i gan Aberystwyth, Dave Taylor, mae fe'n sôn am hynny, ond mae rhaid ni holi Andy Dyer o Llansawel hefyd, am y ffaith bod nhw wedi enwi hotdog ar ole. Mor syml o hynny. Sioned David sydd wedi bod yn holi nhw. Well, Andy, it feels like the kind of game where it doesn't get much bigger than this. The pressure is on against Aberystwyth. And Bryn Ferry, you've got a huge opportunity to move above them in the league and off the bottom today. Yeah, but listen, it's just like another game in the league for us, isn't it? You know, when you're down there, the ones that every week are going to be big challenges for us, and this will be no different today. In terms of this afternoon's game, huge pressure, huge game at the bottom of the table. What do you need to see from your players out there? Plenty of fight, which we've had over the last few games. Just making the right decisions in the right areas of the field, and if they acquit themselves well, I'm sure they'll do okay. Yeah, we've seen plenty of character from this Aberystwyth side recently, especially away from home. 2 wins away from home in your last games. How important is it that you keep that going here at Bryn Ferry today? It's really important. It's as important for us as it is for them. So, huge game for both teams. Hopefully it'll be a good game. But, you know, I'm only interested in how we do, really. Talk to me about the home record that you've got here. You're still looking for that first home win in the league this season. How confident are you that that first win at home will come today against Aber? People keep asking me about the wins, and all I'm asking other boys is just to make sure that we're getting decent performances. We're doing our best that we can do, and at any given time, that is going to change for us, and you know, hopefully it is today. Yeah, because the big theme with Bryn Ferry this season has been the performances have been there, but you just haven't been able to convert the performances into points. Yeah, that's absolutely right. And so we can't keep doing any more than keep demanding of the boys and keep asking them to keep fulfilling, you know, their performances in the way that they've been. So we're just waiting for that tide to turn, I suppose, isn't it? And hopefully then we can go on a little run. I'd just like to quickly ask you about the managerial situation at Aberystwyth. It's been nearly a month, still nobody in charge. Can you give us an update at all? I believe they're speaking to someone at the moment. Hopefully it'll be resolved fairly quickly, but otherwise we just
go along as we go, so to speak. So, yeah. Finally, Andy, we, as always, have had such a lovely welcome here at Britain Ferries today, and I've got to ask you about the hot dog, the Dyer dog. Have you ever a hot dog named after you, Andy? I've had lots of things named after me, but never an hot dog, and I've been called worse as well. So, but listen, let's hope there's a bit of dog in us today, and we can do well out here for everybody here and for the cameras, and hopefully, as you said, get that first win. Andy, diolch yn fawr. Brilliant, thank you. Hot dogs for T-boys, fel wedyn nhw'n Twin Town. Alla Andy Dyer di bod yn Twin Town. Dim yn meddwl am hynny. Ti wedi cael unrhyw fwyd di cael enwi ar ôl di, Owen? Na, ti'n Beth yw Robert's Burger Bar yn Norwich? Do. Do. Toilets nath nhw enw ar ôl fi yn Norwich. Edrych yn flasus iawn. Beth am y gêm? Mae hwnna'n mynd i fod yn flasus. Beth am Aberystwyth hefyd? Ni'n mynd i edrych ar ei patrwm nhw'r tymorau diwetha ar ôl 14 o gemau. Ac yn syml, mae'r tymor yma yw'r gweitha, a mae'r tymorau diwetha, ond nhw dim ond just i aros yn y gynghrair. Oes angen penodi reolwr yn gyflym? Cyn gyntaf as sy'n bosib. Does o ddim ffordd o wneud i hyn edrych yn addawol i'r clwb i fod yn onest. Mae wedi bod yn dywyll ers sawl tymor. Cefnogwyr Aberystwyth bron y bod mynd i fewn i bob tymor newydd jyst yn poeni. Ai dyma'r tymor lle mae'r clwb ni yn syrthio. Ac yn amlwg ti'n sbio ar y pwyntiau maen nhw wedi gael yn y tymor yma. Maen nhw mewn twll ar hyn o bryd. Ond ti'n gwybod be, gêm fel yma yn erbyn Llansawel sydd wedi stryglo hyd yn hyn tymor yma, ti'n just yn meddwl, os allan ni gael y fuddugoliaeth yma cyn dod ar rheolwr newydd i fewn, o bosib fydd o just yn tanio'u tymor nhw. Be sy'n rhyfedd am Llansawel, dath i pwyntiau nhw gyd mewn un wythnos ar ddiwedd Medi, 2 gêm gyfartal fan hyn, ennill ym Pen-y-bont hefyd. Yr unig fuddugoliaeth i Llansawel yw'r unig drwm o Pen-y-bont i colli. Mae PêL-DROED yn wallgo. Yndi, mae PêL-DROED yn gallu bod yn hirt. Mae rhaid i Andy Dyer sbio ar y pethau positif a meddwl, mae'r bechgyn yma yn gallu codi gêm. A beth ddigwyddodd yr wythnos na, pam dath y pwyntiau i gyd? Dwi'n cweith yn siŵr be oedd wedi digwydd wythnos yna. Oedd wedi bita digon o hot dogs o bosib. Ond y teimlad ydy, reit, maen nhw yn gallu codi gêm yn erbyn y tîm sydd ar y brig. Maen nhw rhywbeth yna. Os ti'n asesu'r garfan, maen nhw'n waith na'r rhan fwyaf o glybiau yn y gynghrair. Ond os all Andy Dyer jyst cael yr ysbryd yna rhywsyd neu gilydd, jyst i berfformio'n fwy aml fel nath nhw'n ebyn Pen-y-bont, maen nhw'n gallu cymryd pwyntiau oddi ar unrhyw un yn amlwg. Wel, amser i ni gael egwyl cyn y gig gyntaf. Fan hyn, tasyn nhw'n cael pwyntiau am y croeso fan hyn yn Llansawel, byddwn nhw'n neud yn iawn. Y ddraig yma yn barod. Mae'n addo bod yn danllyd heno ar y cae ta beth gem fyw. Uwch Gyngor Cymru, JD, gyda chi'r esbydrech. Byddwn ni'n ôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni, Maen no Sadwrn, mae'n bêl-droed byw ar S4C Llansawel yn cwrdd ac Aberystwyth o uwch gynghrair Cymru JD. Dyma'r ddau waelod, bydd y greithio mawr y tri uchaf pnawn yma. Pen-y-bont yn taro 5 yng Nghaernarfon, y Seintiau Newydd a Hwlffordd di taro 4. Hefyd, o ran clybiau Cymru yn y bencampwriaeth, mae Abertawe i sgorio a wedi ennill y 2 gol 1 yn Rhydychen, a Caerdydd yn ennill y 2 gol 1 hefyd. Goliau hwyr, y ddau Callum Robinson o Dawda yn drech na Norwich, dyna'r sefyllfa, a dyma'r gêm fan hyn. Cofiwch am Sylwebaeth Saesneg, English language, commentary available as usual, ond sgorio tonight. So mae noson fawr fan hyn hefyd. Eisteddfod y ffermwr ifanc yn hwyrach ar S4C. Yn disgwyl amdano ni, mae'r deuawd digri fel arfer. Wel un, Malcolm Allen gyda Ifan Gwilym. Diolch Dylan, wel, pwysau arno ni fod yn ddigri nawr, Malcolm. Siawns yna i ofyn ti am joc yn yr ail hanner. Ebryll 1997 y trydethau Aberystwyth yn weld ar hen heol yn Llansawel yn chwarae yn erbyn Britain Ferry Athletic yn uwch gynghrair Cymru. Aberystwyth wedi gwario pob un o'r tymhorau ers hynna fel aelodau o'r uwch gynghrair, ond mae statws nhw fel clwb o'r uwch gynghrair dan fwy o fygythiad nawr nag erioed o'r blaen. Debygol bydd o leia un o'r clybiau yma heno yn cwmpo o'r gynghrair ar ddiwedd y tymor. Bydd triphwynt mor bwysig i gadw o fewn gafel i ddiogelwch y degfed safle. A Malcolm, mae'n rhannu'r pwyntiau. Dwi ddim yn mynd i blesio unrhyw un o'r clybiau yma heno. Na, agwedd heno, dim cwestiwn amdani, mynd amdani. Dim ofni colli. Mae hon yn gêm enfawr. Ie, Flint yn colli heno yn golygu gall Aberystwyth dod o fewn pwynt iddyn nhw. Ac os yw Llansawel yn ennill, bydden nhw'n neidio uwchben Aberystwyth. Tri newid i Llansawel ers iddyn nhw golli i gei Conna dydd Sul, capten Alex Gammond nôl ar ôl cael ei wahardd am y gêm ddiwetha. Brian George nôl ar ôl anaf am ei ymddangosiad cyntaf y tymor yma ar ymosodwr ifanc. Jasper Payne hefyd yn dechrau. Tri newid hefyd i Aberystwyth ers ei gêm ddiwetha nhw. Colled i'r Seintiau Newydd. Mae Tom Mason yn dechrau am y tro cyntaf yn y gynghrair. John Owen yn dechrau a'r capten Jack Thorne nôl ar ôl colli mis Hydref gydag anaf. Ie, mae'r ddau system mynd i fod o'ch blaen chi'n 4-4-2. Yn ffasiwn ffordd ellal. Dwi'n mynd gweld y ddau dim yn chwarae fel, ond Price a Ricard yn ganol fan'na, mae'r rhai nhw ennill y frwydr canol cae yma. Aberystwyth 4-4-2 fydd Hartley a Owen lawr yr esgys. Mae'n rhaid cael beli allan iddyn nhw fwydo Evans y Flint i fyny llinell flaen. Wel, John Owen, dwi wedi sôn amdano fo, chwarae lawr yr esgys. Mae'n 32 oed wan, 8 clwb gwahanol yn yr uwch gynghrair yma, dros 180 o gema, felly 33 gol, 1 bob 6. Ia, 1 mewn 1 o'r 10 gyda fo, felly mae'n diwyn heno. Cian Jenkins di gael ei ryddau gan Abertawe diwedd tymor dwythad 20 oed, a ffordd mae'n di dechrau yma man Llansawel efo 3 gol yn barod, mae'n profi pwynt, byddai'n mynd i chwarae ar lefel uwch. Dyfarnwr heno, Tom Owen wedi dyfarnu ar Aberystwyth yn erbyn y Flint yn barod tymor yma. Un arall o gemau pwysig ar waelod yr uwch gynghrair, pa mor bwysig bydd hi yma heno. Aberystwyth dal heb reolwr parhaol, mis ers i Anthony Williams adael. Ar ôl fe gael 8 colled yn olynol. Dyw Taylor wedi cael tipyn bach mwy o lwyddiant. 2 fuddugoliaeth yn olynol oddi cartre. Os yna drydedd yn mynd i fod yma heno. Llansawel, 1 fuddugoliaeth yna dal hyd yn hyn. Ond hwnna'n dod yn erbyn Pen-y-bont yn dangos maen nhw yn gallu cystadlu. Does am cwestiwn, y gwylod yn curo y tîm ar y brig, ond mae'n dipyn o sos yn ôl. Curo mama di'r peth wan de, curo gatra, cymryd y mantais ma, o'r awyrgylch bach mas yma, ac cael y mwynci na o'r wrth ysgwyd. Andy Dyer. Dan y ffasiwn dydy yma, gwisgo hwnna ar ei ben. A'r hot dog a gael ei awn i ar ole, pwy fydd y top dog o ran y rheolwyr yma heno. Y bel hir mewn tuag at. Ac o'r Cosby, Luke Bowen. Ni'n gosod i Tom Price. A cynnig cynnar yn y gêm. Cyfnod byr gyda Aberystwyth ar benthyg. A Dave Taylor. Enillydd esgydau'r Ewrop. Nôl yn 1994. Pan oedd yr hen glwb Britain Ferry Athletic yn fan hyn yn uwch gynghrair Cymru. Be neidio fel mae Dave Taylor wedi wneud
Hei, mae di ysbrydoli nôl i cartra yn y gem y dwytha yma. Ond oedd yn ysbrydoli fi llawer yn yr cyfweliad na cyn y gem, na ddeud. Yn sicr mae'n gwybod beth sy'n mynd yn ymlaen tu ôl i llenni hefyd, ac mae'n just neud i ora. Yn siŵr bod Dave Taylor, fel pawb arall yng Nghlwb Aberystwyth, eisiau ateb i'r cwestiwn pwy fydd wrth y lliw dros y misoedd nesaf. A ddigon o'r rheolwyr allan yna does. Ti'n gwybod? Hugh Griffiths, Chris Hughes. Da ni wedi gweld o blaen. Ond pan ti'n cael y sac neu ti'n gadael, rhaid ti'n dysgu mwy. A dod yn ôl fy syniadau a cynnig rhywbeth gwahanol. Tom Mason. Yn ymwneud meddiant. Cyfle i Broc. Dyn ni lawr ar yr yslys. Tafliad i wi. Tom Mason am y sodwr ifanc yn chwarae fel cefnwr chwith yn y fylchen y cefn i'w llenwi i Aberystwyth yn oes e. Jack Thorne ni'n gweld e'n chwarae yn y cefn ond fwy cyfarwydd â fe falle fel chwaraewr canol ca wrth i Tom Mason yn ei ddal fyna gyda Tyler Brock. A'r teimlad ydy bod y dyn yma Broc yn mynd i fod yn allweddol i'r tîm cartra i allu fo'i redag efo'r bêl. Mae jyst chydig bach yn hwyr yma yma. Jyst gweld mae yna rhyw tangle mewn gêm mor bwysig â hyn. Ti'n misio disgyblaeth gostio dy glwb di. Pa mae'r pethau bach niglin na'n digwydd, ti'n misio ymateb, gwneud dim byd gwirion. Mae'n ei agoriadol, mae'n dechrau edrych yn damllid yn barod. A rhyw brawd bach i chwaraewr fel Mason yn 17 oed. Sut ti'n mynd i ddelio fo y pwysau yma? Llansawel yn trio cario mas o'r cefn Tom Mason, Tom Walters. Mae Luke Bowen. Price. A'r menig yn amlaen ar croeso i fewn. Just for pain. Yn ymwysodwr ifanc fewn yn y tîm. Llansawel wedi dechrau ar y droed fain. Trio cadw meddiant a rheoli'r tempo. I wadna'r cyfle yna. Os oes ar ymwysodwr jyst i Luke Bowen jyst mynd ymlaen i ddyn ar y postyn gyntaf. Un unwaith eto. Gwasgu. Y croesiad heibio i Arianison. Croesiad o gornel nesaf. Ti'n gwybod be, jyst pethau bach, tafliad fel yma, mae'n cyrraedd yr ymwysodwr llawer i hawdd. Bradford, dwi'n meddwl oedd yr amddiffynwr, nath redeg allan o ffordd yn lle camu ar draed, sefyll reit o flaen yr ymwysodwr, mae yna llawer i hawdd. Llansawel sy'n rhoi'r pwysau. Price ar gic gornel. Eigo i baw. Bradford oedd y gosa ati. Pan aros am rhywun ar y postyn bellaf yna. Wel ia, ti'n edrych ar chwaraewyr Aberystwyth, yr amddiffynwyr yn edrych o gwmpas i gilydd pwy sy'n marcio pwy. Dyna di broblem nhw wedi bod i wdio gormod y goliau. Tymor yma do. Hyd yn un ac, Llansawel sy'n neud y pwyso neb cael ei ben ar hwnna. Ti jyst yn meddwl os oes un chwaraewr yn gwneud hediad tuag at y postyn pellaf fanna, mae hwnna'n tapyn. Neb dildio mwy Dave Jones yn New Cyngor Cymru tymor yma, 34 o goliau. Ffôn ar peniad, mae'n cael ei gasglu gan Tom Price. Mae anat Luke Bowen. Broc sy'n y gornel. Mason. Sy'n bygeinio'r bêl mas. Am geg gol. Ac unwaith eto. Mae yna brwydr bach. Yn datblygu fyna rhwng Broc a Tom Mason. Ia, o'r eiliad cyntaf gem bydd bêl redag i lawr asgell dde yma, reit o'n blaen y pwynt Sylwebaeth. Mi nath Broc cael ei daflu. Ond wrth y bel gan Mason, a'n dwy waith o mae Broc wedi dacw ar sarthu ar ei droed Mason ac unna rhyw daflu wrth y cae. Dwi'n meddwl bod chi'n gwneud yna. Fatha gwylio'r WWE, Brock Lesnar yn efo Mason Ryan, de. Sgofio un am o? Nath ni'n newid channel hwnnw. Y bel hir unwaith eto gan Dave Jones. Diat John Owen. Gig Rhydd yn cael ei chymryd yn gyflym gan Llansawel. Ac yn syth i ddwylo Dave Jones gwastraffus fyna gan Llansawel pan o'n nhw wedi mynd i'r ymdrech o gymryd y gic yn gynnar. Ie, ond ti'n edrych ar dechrau'r gem lyn a Tom Price wedi codi bob un ail bêl hyd yn hyn pan mae'r bêl di mynd yn hir at Luke Bowen ac mae Bradford yn ei chanol i yn penio i lawr. Bradford, yn penio i lawr. Mae Tom Price yn darllen y chwarae'n dda.
Ryan George yn ennill y tafliad oddi ar Anison. George methu dechrau y tymor gyda anaf. Fe di arwyddo cytundeb newydd ddoi. Fe a Corey Herford sy'n ar y fainc. Dau ond heb chwarae tan penwythnos yma. Herford gobeithio dod am un y gosod cyntaf fe. Harry Anison. Pêl fa, tuag at. Wel, yr ymysodwr ddim cam sefyll. Llansawel yn delio dau yn dda. Wel, ar hyn o bryd, gwneud beth i gwyddill yma yma. Llansawel yn cael ei gyrru nôl, y pwysau yn dod o'r llinell flan. Nico Patterson, llawn rhedeg. Peniad gan Tom Price yn tref, bydd i mlaen tuag at Luke Bowen. Williams. A Brock. Camgymeriad gan Tyler Brock cael ei hawlio gan John Owen yn hawdd. Owen ar croesed i fewn tiar, bosib bella. Ac unwaith eto. John Evans o'na, Will Fuller yn ei gwythio mas am gic gornel. Wel, Brock yn neud y camgymeriad i ddechrau. Wedyn, Johnny Owen, fel da ni wedi weld. Da ni'n gwybod mae o'n gyflym, ond mae'n mynd i sgipio i chwaraewyr fel that. Just yn neidio i fewn, a wedyn y croesydd yn un campus. Dyna Jonathan Evans sy'n dweud y gwir. Dim yn foli anodd i fynd ar draws y golwr yn ôl lle mae'n dod o. Gic gornel. Enrico Patterson. Cael ei wythio mas i gefn y cwr Cosby. Mason. A'n groesiad. Aberystwyth dal yno. Flint. A croesiad i fewn. Tu ôl i Jonathan Evans, tu ôl i John Owen. Ond mi o'n Edwyr yn y cwrt i Aberystwyth. Ie, bydd hwn yn ddigon bodlon y ffordd mae'r tîm wedi ymateb yn y cwbl o funudau dwytha ar ôl bod ar y droed ôl, ond ar hyn o bryd, mae fatha, dwi'n teimlo fod fi'n gwylio chydig bach o throwback os lici di, bod ni wedi mynd yn ôl mewn amser, does o ddim llawer o chwarae allan o'r cefn, mae hon jyst yn gêm ar hyn o bryd. Nocer Bell wel, i fyny'r cae yn gynnar, pwy sy'n ymateb gyntaf, pwy sy'n ennill yr ail beli. Edrych ymlaen at hon, de. Jack Thorne ar tafliad hir yna. Aberystwyth wedi bod mis a mwy ers cael Jack Thorne ar y ca. Payne. Dros Liam Walsh a Tom Mason yno i gasglu brwsion i Aberystwyth. Mae yna alw am gam sefyll. A'r penderfyniad yn dod yn hwyr gan y dyfarnwr cynorthwyol. Ie, sa Pen jyst ddim medru helpu hwnna ar. Yn lle, trio cicio iddo fo'i hun. Dwi'n gwybod mae'n gyflym. Dwi'n dall pam nath o neud o, trio pasio iddo fo'i hun oedd o. Ond nath o ddim gweld neu rhag, ti'n bod, weledigaeth o pwyna rhywun arall. Just mewn safle lot gwell na fo, jyst i helpu hwnna ar. Be di hwnna'n bandana? Dwi'n yn siŵr am hwnna, dim mal. Mae rai fi ddeud. Dyna mae'r plant y gwisgoedd ddim yn credu. Na, mae'n amser actio oed, Andy Dyer. Dwi'n yn siŵr am hwn o gwbl. Just gwisga het normal, de. Dwi'n gwybod weithiau mae dy wddw di mynd yn oer a ti eisiau fel sgarff, ond na. Na, i drons ar ei bend fo. John Owen. Anison. Ni'n gosod i nôl Patterson. Aberystwyth yn mynd o gwmpas y cwr Cosby. Ond y bêl cyntaf fewn. A mae yna gyfle i Llansawel dorri. Tom Price fewn i hanner Aberystwyth. Patterson sy'n ei ddilyn e. I gornel ac Luke Bowen. Bowen una sy'n aros yna yn y cwrt. Payne methu cael gafel arni. Jenkins. Ochr Gami. Jenkins y creu lle unan. Jenkins. A mi nath yr ergyd gyrraedd holl ffordd at Dave Jones ond ergyd wan yn diwedd. Y ddau dîm efo diffyg hyder yn treian ymosodol dwytha na. Da ni'n disgwyl lot o gos tymor yma gan y ddau, ond yn sicr heno, mae'n gêm mor agorad, mae'n golau am mynd i ddod, ond mae'n rhaid chdi fod efo'r penderfyniadau bach mwy clinigol yn y cwrs Cosby yma. John Owen. Wel, rhyw ffordd. Sgil. Ar ei ben ôl yn llwyddo gael y bêl tuag at Jonathan Evans sydd yn ennill cic gornel. Gweld sgil fel na blaen gan Johnny Owen, ond nath i weithio. Mae'n so sydyn oedd o di codi wrth y llawr, mae'n gawr o ddyn. Ymateb da fyna gan John Owen. Geithio aros am
Gig gornel gan Niall Flint. Ie, bygyth gan Evans wastad yn efo gyflymder tu ôl fe'n ddiffyn, dydi. Flint, groesiad reit fewn i'r canol, yn y cwrt bach. Ond oedi wrth glirio fyna gan Llansawel, ond hefyd oedi gan ymysodwyr Aberystwyth, neb yn manteisio. Ac allan am gig gol. Oedd angen rhywun fel Dave Taylor yna yn y cwrt bach fyna i roi hwnna'n gefn y rhwyd. Wel, dyn oedd yn medru sgorio gols. Ipyn bach hyn o fi'n, ond yn sicr o gynnu rhyw gredd bach naturiol flaen y gol. Lot sy'n eich di, o ti. Will Fuller yn y gol i Llansawel. Just gyntaf ni'n gael golwg arno fe ar gamerau byw sgorio ers iddo fe ymuno. Ni'n gyfarwydd dy fe fel golwr i Met Caerdydd am sawl blwyddyn yn uwch gyngor Cymru. Wedi gwario cyfnod allan o'r gynghrair gyda Carfaddo a Merthyr. Tafliad i Llansawel pen draw. Walters yn o'i roi pwysau ac yn apelio bod yna gig gornel. Gig gol yw i. Ie, gwaith amddiffynol da gan Walsh yn y pen draw, jyst yn aros yn gry, jyst yn gwneud yn siŵr nad oedd y bel yn aros ar y tir. Cic gol. Dwi jyst yn teimlo'r hyn o bryd Aberystwyth, maen nhw'n gadael chydig bach gormod o fwlcha rhwng yr amddiffyn a boes ganol cae. Ac yn allweddol i hynna, ti jyst yn gweld symudiadau clyfar gan Tom Walters, dechrau'r y chwith, ond mae rhyw dwyllio. Diolch yn gweithio i ffordd yn ôl yn amddiffynol, ond mae o'n ffeindio tyllia a mae o'n sbar yn aml. Ie, prif sgoriwr Cyngred y De wrth i Llyllyd Fawr ennill y gynghrair gyda fe yno yn Syreni. Luke Bowen a fo partneriad blwyddyn dwytha dros 20 gol, dwi'n meddwl, doedd. Jyst nhw ddim wedi trosglwyddo hynna hyd yn hyn i'r uwch gynghrair. Ie, gol yr un ar hyn o bryd yn uwch gyngor Cymru. John Owen. Crymani hwnna fewn tuag at Hartley. O'r ffordd at y golwr. Tynach, mae Dave Taylor yn gofyn. Wel ie, jyst beth o ti yn dweud, mae rhaid i amddiffyn o fod 50 llath o'r wrth i gilydd a ryw raff os i licio fel uned yn mynd o un ochr y cae, lla tynnu gilydd, tynnu hynna'n efo'i gilydd, safle gwarchon nhw'n gorfod bod y well. Yn cael ei hyrddio lan. Aberystwyth y penio mas. Tafliad arall i Llansawel. Cwarter awr. Mae'n gosau ar y cloc. Un o'r rheolwyr arbennig o hapus ar hyn o bryd byddwn ni'n mytybio. Patterson. Nath y bel o holl ffordd at Will Fuller, ond cam sefyll clir fyna. Jonathan Evans. Cefnogwyr wedi dod cefnogi'r ddau dîm. Bel hir. Tail Broc yn llwyddo gyrraedd i. Ond mae chi cadw'r croesiad ar dir y chwarae. Ni ar dorf, chwarae teg im di cael y llwyddiant gath o blwyddyn dwytha, im di gael llawer o flas yn efo gartref tymor hyn. Hyd yn hyn, ti'n meddwl bod eitha yn dangos falle pan bod y tîm yma tuag at gwylod y gynghrair o be ni wedi gweld? Sam cwestiwn, enwedig yn y treian ymysodol na, ti'n disgwyl byd bach o rhywbeth gwahanol, o safonol, os ti'n mynd i sgorio hefyd. Ond wedyn, mae'n cystadleuol efo'r tri ar y gwylod, felly mae yna rhyw gynghrair bach yma na, wedyn mae yna tri ar y brig hefyd, mynd i cystadlu'n erbyn i gilydd tymor yma, a dyna maint o bwysig di gema. Flick gan Payne, a Dave Jones angen bod mas yn wyliadwrus fyna, achos o Luke Bowen yn rhithro lan i gael lawr ar y bil. Ie, beth dwi'n meddwl di, ti angen curo'r y tîm yna o dy gwmpas di. Felly, dwi'n gobeithio mae'r ddau dîm yma yn sylweddoli, mae hon yn mwy na 6 pwynt ti'n gael, ond mae'n anfarth. Just i greu rhywbeth o momentum hefyd. Fel oedd Owain yn gweud ar y dechrau, creu rhywbeth o egni i'r tîmau hefyd, wrth mynd mlaen i'r gemau nesaf.
hon ydy'r gêm, de, fysa'r ddau glwb di targedu ers cwpl o wythnosau. Ti'n meddwl, oce, mae hon yn dod i fyny. Dim ots be, wel, maen nhw eisiau ennill bob gêm wrth gwrs, ond os ddim, ti'n sbio ar hon, a sa'r ddau set o chwaraewyr yn meddwl, ac yn i ennill honna, ond ti dal yn gorfod dod allan o'r cae, perfformio, ac ar hyn o bryd Davies, mae'r ddau dîm yn edrych yn eitha nerfus. Does a neb yn fodlon rhoi troed ar y bêl, trio gwneud i rhywbeth ddigwydd. Mae hynna'n ymddangos yn y chwarae ar hyn o bryd. A mae'n lwyfan mawr, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n fyw ar y teledu. A ti'n meddwl bob un gen, dwi'n gwybod pan o'n i'n fyw ar y teledu, sa'ch chi o ti, o'ch ti'n codi dyn i serenu mwy. Ond mae hynna di amlygu i hun efo faint o'r chwaraewyr sydd wedi torri gwalltian special ar gyfer y camerau, swn i'n dweud. Si bydd hynna. Patterson yn trial dianc fyna. Tackle galed gan Tom Price. A'r croesed yn diwedd yn mynd holl ffordd at y golwr. Dave Jones yn trial rhyddhau'r bêl yn gynnar tuag at Niall Flint. Na Flint yn troi'n dda. Yn gadael Alex Gammond. George, gwaith y da i gymoni, a Tyler Brock yn clirio. Mason ar ei frest. Strodd gan Tom Price, Niall Flint. Walsh. Croesiad. Owen. Yn llwyddodd erbyn. Cyfle cynta. Owen dal yno. Croesiad allan o afel Liam Walsh yn pen draw. Yr ddau dîm yn i'w fycwth i gyflawni rhywbeth ar ddiwedd. Croesiad gan Johnny Owen. Sa'n fi licio bobl dipyn bach mwy hunanol. Oce, oedd y croesiad yn da yna, ond ti ar ochr y cwrs Cosby. A fes o'n mynd i twyllo'r croesiad i'r postyn bella. Cymryd i'w gyffyrddiad bach o'i flaen o. Cymryd ymdrech ar y gol. Gol y mis Awst. John Owen o safle reit debyg. Fuller ar gig hir. Wel, yn i yrfa, nes i ddeud cyn y gen, do. Mae gen i un gol bob 6 gêm. Mae wedi cael un mewn 11 tymor yma. Hon di'r 12. Hon di'r noson. Ella. Evans, yma na lithro. Ond ail redwr. Hartley sydd yn derbyn. Yn y gornel. Mae Flint yn cynnig unan i roi cyborth ar ei drad ar ôl lithro. Walsh. Croesiad i fewn. O, mae'n amddiffynwr yn methu ddi. Ac Anison am safle i ergydio. Bell o'r nod fyna, Harry Anison. Am gyfle. Mae'n bwnsio i fyny yn araf iddo fo. Dwi'n mynd deud, mae'n rheoli hi, mae'n cymryd ti'n sydyn. Mae gen i pyn bach mwy amser. So mae'n panicio yn nyrfa, o'ch ti'n sôn am, allan dod i fewn. Ti'n meddwl, o, mae'r gol o dy flaen di, sa'n pwysau arna fi, mae rai fi sgorio. A wedyn y panic dod i mewn. Just yn codi. A mae hynna i gyd i wneud efo just rwysio pethau. O gen fo rhyw hanner eiliad bach arall am yna. O, unwaith eto, Mason a Brock. Honna di'r dacteg, dwi'n meddwl, o ran Llansawel ydy un gig hir. Mae Bowen yn tueddu fod y targed yn yr awyr, a wedyn mae gen nhw 3 chwaraewr yn gwneud yr hediadau. Mae'r elfen gorfforo rhwng y ddau yma yn elfen ddifur o'r gêm, ond oddi ar Bowen yn yr awyr, mae yna 3 o ymysodwyr Llansawel yn erbyn 3 o amddiffynwyr Aberystwyth. Felly, os rhywbeth Llansawel yma, os allan ni ennill y flic gyntaf, a wedyn ymateb gyntaf fydden ni fewn ar gol. Wel, flic fyna gan Bowen. Walters yw'r rhedwr agosa. Bradford tro hyn yn gallu clirio. Ia. Dwi'n wedi curo llawar hyd yn hyn efo'r peli maen nhw wedi mynd i mewn yna, ond mae'r ail bew wedi cael ei codi i fyny yna gan Tom Price yn ganol cae. Ricard yw hwn. George. Brock tu fas iddo fe. Ond y croesiad yn mynd yn syth gan Luke Bowen. A mae fe i'r gol. Luke Bowen. Llansawel sy'n taro gynta yn y brwydr yma ar waelod uwch gyngor Cymru. A Luke Bowen seren Llansawel, chwaraewr y tymor yng Nghynghrair y De, tymor diwetha.
fe sydd yn dwy'n y blaen. Wel, y bel hir postyn pella. A wedyn mae nhw gyfrinach ydy mae'n neidio'n gynnar. A unwaith mae'n neidio'n gynnar, fe dweud o ddefnyddio Bradford o'i flaen o fel rhyw ysol bach. Hebrid tosedd i ffwrdd. Mae'n just bel, postyn pella, golwr ella? Na, dwi'n meddwl, mae'n beniad da, cofia, yn ôl lle mae'n dod o. Mi dyla Dave Jones wedi ella cael ei law cry iddi fynd ei dros y traws, ond cymryd i'n byd, mae ar bwrpas gan Luke Bowen. Mae yna sawl elfen i hwnna, a fydd y dyn yma wrth i fod bod wedi digwydd. Yn amddiffynol i Aberystwyth, John Owen, diolch yn cael y dyn i lawr, George, sy'n croesi'r bel yn ddigon cynnar, diolch yn digon agos. Wedyn Bradford fel yr amddiffynwr canol mawr, y monster os lici di. Diolch yn neidio ddigon cynnar, mae hwn ar ei ysgwydda fo. A wedyn Dave Jones yn y gol, oedden ni'n gweld i wyna bo, mae o di siomi. Felly mae gen ti 3 elfen y fanna, Aberystwyth i cael yn anghywir. A mae'n gyfrinach mawr, cofia, be mae Bowen yn neud. I brofiad o, mae'n neidio'n gynnar. Jenkins ar croesiad, oedd Bowen yn redwr hwyr, mi o'na le iddo fe. Bowen, sordiad. Cael ei gipio yn diwedd. Mae'n neidio pan mae'r bel uwch benno. Mae'n neidio pan mae'r bel 5 lladd i ffwrdd. A dyna pan mae'n hofran, mae'n fyny na, mae'n cael defnyddio Bradford fel rhyw ystol bach wedyn. I hongian yna, a'i ffenio i'r gol. A'r elfen arall o hynna ydy, un, ti fyny'n yr awyr a ti'n ddefnyddio fo i aros i fyny, ond yn ail, di o'n methu neidio. Unwaith ti hefyd y ddwylo ar ei sgwydda fo, clyfar iawn. O chdi dda mynd fe, dwch yma. O gorau, met. Mae angen i Andy Dyer a'i dîm amddiffyn nawr. Os nhw'n cael gol arall nawr, bethau tipyn hapusach iddyn nhw. Luke Owen, Andy Dyer wedi gweithio gyda'i gilydd. Sawl achlysur o blaen. Mor Talbot. Gasell Nedd. A nawr fan hyn yn Llansawel. Partneriaeth dda. Aberystwyth yn clirio, ond cyfle arall. So mae Alex Gammond yn codi i gael peniad. Bowen yno hefyd. A pwysigrwydd y gol gyntaf yna, de. Faint mae'n newid gema y cam ychwanegol mwy o hyder. Chwaraewyr yn siarad efo'i gilydd, yn well, annog i gilydd, tynnu gilydd. I wneud siŵr bod yna berfformiadau ychal ar y cae yna, cadw canolbwyntio. Bydd o ddim yn hapus o'r gol na fydd. Dwi'n meddwl am y sodwr oedd o'n tynnu wrth i ddynion yn dda iawn, ond na. Oedd Aberystwyth newydd gael cyfnod reit y ddawol yn arwen lan at y gol yna. Ar ôl i Llansawel dechrau'n gryf. Mae'n dechrau teimlo bod Aberystwyth yn dechrau dod mewn i'r gêm. Price, mae yna at Payne. Walsh allan. Ti bod tro mynd i gael siar o'r gêm yn rwan. Ond y peth anodd ydy sgorio gol pan ti'n cael siar y gêm. Wel, mae Llansawel wedi manteisio ar y cyfnod da maen nhw wedi cael. Jenkins. Ydyn nhw'n gallu manteisio eto. Ie, rhyw gyfnod. Swn i'n dychmygu, da ni'n mynd i weld Llansawel yn parhau efo'r dacteg. Oedden ni yma gêm gymta'r tymor yn gwylio Llansawel, ond ni'n teimlo oedden nhw'n trio chwarae allan o'r cefn. Wrth gwrs, mae Llansawel yn ardal agos iawn at Abertawe, mae lot o'n nhw'n gefnogwyr Abertawe, eisiau gweld y gêm yn cael ei chwarae fela. Ond mae un di dysgu. Ti'n gwybod be yn y gynghrair yma? Mae rhaid ni fod yn fwy uniongyrchol. A mae wedi gweithio heddiw hyd yn hyn. Gweld y mor aml pam gyda tîmau sy'n dod lan. Maen nhw'n ennill yn yr ail hain wrth chwarae PêL-DROED, positif a pert. Ond y rhai sydd yn addasu, y rhai sydd yn aros yn y gynghrair yma. Ie, dyna jyst y gweld y fama. Flint. Mynd am y bel, jyst touch bach yn hwyr, mi oedd hi'n drosedd. Ond ti'n disgwyl hynna drwy'r 90 munud, yr elfen gorfforol. Fydd y gêm yma ddim yn mwy adeniadol o ran y safon, ond da ni yn edrych ymlaen jyst i weld a hyn yn cario ymlaen brwdfrydedd a gêm gorfforol. Sgorio yn fyw dydd Sadwrn nesa eto, Met Caerdydd. Getre yn erbyn y bala, Met yn y chwech ucha. Dyw'r bala ddim lle ni fel arfer yn gweld y bala yn y chwech isa. Hei, di geicon na dre newydd ddim chweith. Tabl yn edrych yn eitha dierth. Broc unwaith eto.
Yn ei chanol i Tyler Brock yn y gêm yma. Sy'n neud ti lot mwy cyffroes, cofia, tymor hyn. Dwi'n dall sy'n ti newid. Dwi'n mynd i chwarae degfad gêm yn Ewrop. Dwi'n chwarae llawer mwy na hynna, neu gyngor Cymru, dwi'n meddwl. Bradford. Ymlaen tuag at Jonathan Evans. Mae'n siŵr os ydy'n cam sefyll. Mae'n nath roi edrychiad bach draw at y dyfan o cynorthwyol. Na, mae'r Bale yn mynd mas at Brock. Un cyffyrddiad yn mynd â holl ffordd mas. Allan am dafliad. Cyffyrddiad cynta yn gadael y lawr fyna. Tafliad i Aberystwyth. Owen a Brock yn brwydro. Bale yn hir gan Ricard. Dyw Jones yn dod mas amdani. A Bale yn tasgu mas. Mae Luke Bowen di aros ar lawr. Ie, fydd i ddifur gweld hon unwaith eto, oherwydd da ni'n siarad yn aml, ffaith mae gol Geidwad yn cael gwneud be bynnag maen nhw isio yn y cwrt Cosby. Gwni weld beth mae Bowen yn neud. Jones yn dod allan, lygyd ar y Bale. Di Bowen yn greu llawer o gofio bod y dyfarnwr wedi rhoi cic rydd yn ei erbyn o. Mae o'n sefyll, mae Dave Jones jyst yn dod syth drwyddo fo, a mae o'n cael cic rydd. Wel, ti eisiau edrych lle mae o'n dal y Bale. Mae'n dal y Bale, dim uwch i ben, ond wrth ymwyl i fol. Felly mae Luke Bowen yn neud beth cywir, llygad ar y Bale, felly mae'n drosedd. Ti'n gorfod fel golwr, ti'n gorfod cymryd y Bale na ar yr uchelder fedrach ti gymryd ti. Sbia lle mae y golwr yn trio dal hon. Honna di'r gol i ddechrau. Nath i ddim dal hwnna. Neb dal honna. Mae jyst yn cael blaen i fi sarni dyddi Dave Jones, ond ti'n gwybod be oedd i rhy gywir. Bydd o'n siomedig, bydd o'n teimlo ddylio fod i'n gwneud chydig bach yn well, ac oedd hynna'n deud ar ei wyneb o. Pan ti'n cael blaen dy fi, ti'n meddwl, fyswn i wedi gallu cael llaw jyst chydig bach cryfach, ond nhw'n i roed y clod i'r dyn yma. Oedd y peniad yn un o'r safon uchel. Da ni wedi gweld goliau gan y dyn yma dros y blynyddoedd. 35 oed wan. Peterson yn cael ei giro, Liam Walsh, man at Hartley. Oedd da gan Jenkins, ond tafliad i Aberystwyth yw i. Jenkins di ymuno o Abertawe. Prif sgoriwr, Llansawel. Tymor yma. Da ni ddim wedi gweld fo ar y Bale digon i ni cael edrych beth sganddo fo eto. Jenkins, mae'n siŵr gawn ni yn ystod y gêm, mae'n gyflym, ti'n gwybod hynny. Cic rydd. Patterson yn tynnu Brock lawr. Yna golwg arall am ni. Ie, dwi'n meddwl bod Brock yn debyg iawn i Walters ar yr ochr arall. Mae'r asgellwyr yn dod i fewn chydig bach, a nhw sydd yn y safleoedd i bigo'r ail bel i fyny'n aml. Ac yn amlwg maen nhw'n gyflym, unwaith maen nhw'n dechrau mynd ar garlam, maen nhw'n anodd i stopio. Iwan Lewis, methu'r gêm diwetha gyda gwaharddiad, ond wedi cael anaf erbyn hyn i Metatasol hefyd. Felly ergyd iawn i Aberystwyth. I'n Lewis dyn am byd. Redag trwy na, siwr. Mae'n anwych. Ydy Dave Jones gasglu heb broblem fyna gan Luke Bowen. Ia, ond am ddau dymor mae o wedi gael, de. A dylanwad a creu argraff ar dîm Aberystwyth yma. A sbia lle mae Aberystwyth reit rwan. Dwi'n meddwl bod nhw wedi bod yn y safle gweithio yn hyn rhan pwyntiau erioed na fo. Na, hwn yw'r cyfnod dechrau gweithio maen nhw wedi cael erioed yn y 30 a mwy o flynyddoedd ers dechrau Gyngor Cymru yn 92. A ti wedi gweld dros y 2 flynedd dwytha faint agos maen nhw wedi bod i ddisgyn. Ti jyst ddim eisiau gweld hynny, maen nhw wedi bod un o'r tîmau sydd dal ar ôl. Wedi bod yna o'r dechrau. Ie, just Aberystwyth a'r Dre Newydd sydd ar ôl. Ond yna rhyw deimlad falle. Ond nhw'n aros tan bod y Gynghrair yn tyfu i 16 o glybiau. 2026 mae hynna'n digwydd. Patterson yn troi, mae yna le iddo fe. Y Bale yn hir, tuag at Owen. George, dros i ysgwydd. Price, Bowen yn gofyn am y Bale. Dros y top mae'n mynd at Payne.
Yn dal i redeg, Dyw Jones yn casglu. Diolch o ti, Jep. Safio fi o'r Speidar. O'n i'n meddwl beth ych chi'n neud draw fyna. Mae yna bri cop yn y gantri. Hwyr ar gyfer dathiadau Calan Gaea falle. O dydd Iau. O'na we pre-copyn de, reit yn y gornel yn uwch na pen Malcolm de, ac o'n i'n meddwl, mae rai fi safio fo yma. So ti'n cosi roc fel adre fama o do? Just y fama. Impres o. Patterson. Sy'n trio torri fewn. A'r bel yn mynd hir gan Llansawel. Llithro bach gan Mason. A Mason yn rhoi'r bel yn syth i Ricard. Pein a Mason ar lawr. Mason yn ei chanol i hefyd. Fe a Brock. Dyn nhw'n mynd pwy sy'n brwydro neu erbyn nhw. Mason, digonedd o amser dy fe i gasglu honna, pas gwael a Mason, digonedd o led y fe. I gael y bel ymlaen at Hartley. Hartley yn cael fewn. Hartley. Oedd angen ergyd gwell yn y diwedd. O, dwi'n gweld pwy mae'r dyn yma'n pwyntio at. Ricard, dwi'n meddwl, yn canol cae. Fo wrth y bas ofnadwy i ffwrdd. Techneg wael. Ond wedyn, pa mor hawdd gath y giro yn ganol cae. A'r bel wedyn yn cyrraedd y sefyllfa yma. Just o safbwynt Aberystwyth, ti'n meddwl, os a rhywbeth, os rhyw safon ti'n dod i fewn i'r cae ar y droed chwith, wyt ti'n gallu dechrau tu allan i'r gol. Dwi'n mwyn gwybod os mae'n trio roed y reverse, os licio di, roed y llygyd i'r gol geidwad. Ond jyst ddim cweit digon da gan y dyn yma. Na, cic osan dweud. Ystydig y meddiant. Aberystwyth di cael mwy na Llansawel. Dwi'n mynd teimlo fel bod Aberystwyth cael mwy o'r bel na Llansawel, byddwn ni'n gweud. Wedi gyda'r cyfnodau da mae Llansawel wedi cael. Dyw Jones dal yn edrych os o fe yn grac da hunan am y gol yna. Nath i gicio mas fyna am dafliad. George. Ricard. Tra mae'r bas yn cyrraedd yr ymysodwr, ond neb yn rhedeg yna. Pein yn rhy hwyr. Patterson. Price arno fe'n syth. A Brock yn rhoi cymorth hefyd. Price. Ricard. Mae'n agresau mewn coch yn helpu Walters. Mae'n wyriad. Cyfle arall Pein. Mae'n tasgu mas. Walters am gael trydydd ergyd mewn ar gyfer y tîm cartre. Tafliad. A honna yn gyfnod da i Llansawel. O, mae'n rhaid pen i ddwell. Ia, edrych ys mae'n rhyw gywiriad iddo fo. Digon o amser gyda fo. Just twylla. Ti'n gweld amddiffyn yn mynd i llaw. Just twylla. A just symud ti hanner llath. A wedyn pasio fo'n i'r gol. Jack Thorne ar bloc. Bydd angen fe fod yn wyliadwrus nawr. Hanes yn arpeniad y syth at un o chwaraewyr Llansawel. Tom Price sydd â hi. Flick bach yn syth i ddwylo Dyw Jones gan Tom Walters. Ie, hwn di cael nifer o hanner cyfleoedd yn y funud dwytha. Just efo honna, ti'n meddwl, Dio byth yn mynd i sgorio rong o lyna. Just cadw'r bel yn fyw, flick on bach nôl i'r cwrt cosbyd yn elli oedd y perig, y dynion. Ond just tannu'n elli o flaen y gol. Dwi'n gwybod bod nhw ar y blaen, ond i'r ddau dîm. Just y penderfyniadau anghywir ar yr eiliadau pwysig. A tan mae'n un gol i ddim. Mae Aber dal yn hon o bellffordd. Mason. Cyrraedd Evans. Walsh. Mason yn gweld Mason. Aberystwyth unwaith eto, cadw meddiant. Brock. A bloc gan Anison. Aberystwyth yn cael meddiant unwaith eto, ddim yn neud llawer da hi.
Mason. Trial canfod Jonathan Evans. Mason cael ei giro gan Bowen. Cyn mis i Aberystwyth, lenwi'r bwlch ar y fainc. Mae'n mynd i edrych yn llai a pelgar i reolwyr newydd ar hyn o bryd. Dim yn edrych yn dda ar nhw. Broc yn gosod i a Ricard o oedd yna gyfle fyna i Llansawel. Cymryd gormod o amser. Ti'n gwybod be, de? Pan mae pobl yn chwilio am ryw Hollywood goal, mae'n gyda fo gymaint o amser yma. Rydych mae'n cael ei tio i fyny, di'r bas ddim yn gret, ond pam sy'n eich fynd am y foli, unwaith allan o 10 i 1 iawn, illa saw na y cyfla, ond doedd i ddim. Just cymryd y ben glin, just symud i un ochr, neu lle, dyna gymaint amser o gynnu fo, i gymryd yr ergyd ar. Ie, fydd o'n siomedig, ond ti'n gwybod be? Llansawel ar hyn o bryd ganol cae, nath y cyfle ddod, jyst yn rhy gorfforol, yn rhy gry yn yr ardal ganol cae na. Maen nhw'n gyntaf i bob dim, a mae hynna'n achos pryder mawr i Aberystwyth. Gamond. Peniad cryf gan y capten. Rheoli tro hyn. Ond ti'n gwybod yr hanner cyfle yma tro ar ôl tro i Llansawel. Ti'n gobeithio ni ddim dod yn ôl a brathu chdi ar ddiwedd y gêm. Gôl sydd ynddi. Hanes yn dim yn lawr, yn dal i wyneb. Dim trosedd. Mae Tom Owen yn dod i golwg. Cael golwg ar Anison. Hanna fyw Ben. Mae'n iawn. Wel, mae'n reit wrth ymwyl pwynt o web i ni fan hyn. Nath o'n gweld Tom Price yn dod. Dwi'n meddwl oedd o. Tom Price oedd o. Nath o'n dod o'i ochr dallod dwi'n cymryd, ond... Mae'n mynd i fod yn gystadleuol, mae'n gwybod ni. Gamond. Bel hir, Mason yn trio bugeilio ddi mas. Ond gormod y le i lenwi. A Bowen. A Ceri o le. Yn y cwrt Cosby. Sut? Mae'n mynd i cwyno. Byna neb di deitha fo pan ei'n le, ond hei. O'r safona mae o wedi gwneud dros y blynyddoedd, mae o'n gwybod. Mae'r bel di teithio, mae'n di amser yma, i edrych o'i gwmpas, i wybod faint o amser o gynno fo. A mae o'n gwybod ei hyn, ond mae'n hawdd achreid y bai ar pob arall. A pan sy'n ei oed o, a fo sydd wedi sgorio'n unig gol, lle i gyro'r gêm heddiw, mi geithio reid y bai ar pob arall. Mae o'n rhwystredig efo hun, dydi, achos mae o jyst yn gwybod, os fyswn ni wedi cael look bach dros yn ysgwydd i sylwi'r lle o'n ni ynddo fo, mae hwnna yn gyfle da. Bowen yn ennill y pened yna, Payne oedd yr hedwr. Patterson. Ma'n i'r gornel at Hartley. Hartley'n cael pen i'r bil. Ma'n y dosedd. Jenkins yn gofyn pam. Ti'n angen ildio hein, lle ti'n cael Aberystwyth i daflu'r bel yn ddawn i'r cwrs Cosby cyn yr egwyl 1-5 munud. Ia, mae'n tynnu gris o. A ti'n gwybod, efo ciciau rydd, os gynnon nhw rhywbeth o'r wrth y cae ymarfer, gan i weld, ond mae'n 50% fe dydd nhw sgorio. Mael Flint, fydd ar gig cryf. Flint, un cwrt bach. Mae'n apelio mawr am lawio. Tom Owen, does na ddim penderfyniad yn dod. Mae hwnna'n taro i law o neu fraich o de, a mae'r fraich allan, boys. Tom Owen, ddim yn gweud ie, ac am gyfle fyna. Bradford ar peniad lawr tuag at Jonathan Evans. Be na i ddeud ydy hyn, oce? Mae yna 6 ymatab chwaraewyr Aberystwyth. O na fo, mae'n taro law. Sa'n cwestiwn amdano ei gicwr smot yma. Luke Bowen, di gael get away wyn. Gwylia hon nwan. Mae'r peniad yn dod. Mae'n bwns. Mae fraich o i ffwrdd o'i gorff. Ti'n gweld? Mae'n dod allan. Mae hwnna'n edrych fatha bod yn agos at ei gorff. Dydy ddim. Mae hwnna'n taro canol i fraich o. Mae'n lwcus. Sa VAR, wbeth i ddeud, boys. Mae'n cwyno un ochr y cad. Mae'n cadw'n dawel tro hyn nawr, nag e. Ond dyna sut mae pethau'n digwydd yn y gema. Mae'n newi fethu cyflau un ochr. Mae bron ar ei cico smotyn i ffwrdd.
Ar lwc sicr gyda Llansawel ar hyn o bryd. Belir gan Fuller. Walters ar peniad. O, mae yna le fan hyn i Brock. Brock ar bediad gan Dave Jones. Brock unwaith eto. Gan posti pella. Does e ddim penderfyniad o gamsefyll. Mae Llansawel di dyblu mantes. Tom Walters idda hi. Wel, oedd e'n edrych yn waith caled. Iddyn nhw gael y bêl yng nghefn y rhwyd, ond mae di cyrraedd. Wel, ti'n gwybod be? Mi nath Brock do. I orau fethu hi. Ond yn y diwedd, Walters, ei 10 gol y tymor, dwi'n dweud bob tro ar y postyn bell yna. Mae fethu hwnna, oedd hi'n mynd i mewn, eto mynd yn ôl, mae'n dweud iawn, ei basio i mewn. Ond sbia Tom Walters ar y postyn bella, ddim roi hi fyny. Yn ôl yn ergyd yma, iawn, mae'n meddwl bod wedi sgorio, mae'n dod yn ôl at yma. Sbia pwy sy'n ar ddeffro ar y postyn bella yn meddwl, a sa fo wedi methu hi heb fo reit i fewn. Gwych o gol i Tom Walters. Ie, fe Dave Jones just yn teimlo'n siomedig bod o'n di cael chydig bach o lwc efo'r arbedydd cyntaf yna. Ond ti just yn gweld, cael siop os licio di dod tuag at y postyn pella yna, ond eiliadau nghynt fydd Aberystwyth yn meddwl ddylia bod ni wedi cael cic o'r smotyn. Ond dyna lle mae lwc nhw. Ond yn bwysicach na hynna, ti'n gwybod y gol. Aberystwyth, anghofio mae gallu o flaen gol ar safon. Dyn nhw'n di ennill dim un pêl gyntaf, dim un ail bêl yn y gêm yma. A dyna lle ddoth y gol yna. Walters yn wyn o glist i glist. Nathon ni weld statega gyna o'r meddiant. So licio gwybod y statega o cyffyrddiadau yn y ddau gwrs Cosby. A dyna lle mae wedi cyfri i Llansawel. Walters a Bowen, un gol yr un y tymor yma cyn heno. Nhw wedi cael gol yr un yn y gêm yma. Wedi dyblu'r tali am y tymor. Wel, ych o gwffio fyna. John Owen a George. Ti sôn am beth sut mae canlyniad yn gallu newid momentum i glwb, ond falle ar gyfer y ddoi yna yn benodol, falle bod y gêm yma mae'n gallu sbordino tymor ar gyfer dau seren. Dim dyna, mae o'n di creu momentum, cychwyn momentum i ddau glwb yma, ond mae'n ysbryd gwahanol yn ymarfer wan, os bynnag nid gyda'r ennill gêm yma. Maen nhw'n mynd i mewn i ymarfer na fi. Mae'n eipyn bach o bounce i'w step nhw. Maen nhw'n edrych ymlaen i ymarfer i'r gêm nesaf. Hyder, mae'n edrych chi'n prynu yn ystafell newid. Agosau at yr egwyl. Patterson. Nawr Jonathan Evans. Nawr mae'n y gyfle Aberystwyth. Dyn ni'n nôl cyn yr egwyl yn syth at Will Fuller, a mae fe'n gwasgu ddi mas am gic gornel. Wel, dyna sy'n gan Aberystwyth, cyflymder y dyn yma, mi wneith hwn greu cyfleoedd i'w hun. Mae'r cyffyrddiad yna jyst chydig bach yn fler. Mae dal yn cael yr ergyd i ffwrdd, a mae ongla Fuller yn gywir chwarae teg iddo fo, ond mae'r bygythiad wastad yn mynd i fod yna fel ymwysodwyr sy'n gan Aberystwyth. Na, mae'n neud yn dda ar ôl y cyffyrddiad sal yn ei chanol i gael ergyd i daro'r gol a neud y gol rwythio. Un o ddau funud i cael ei chwnegu ar ddiwedd yr hanner. Gol nawr. Newid pethau yn llwyr o ran y sgwrs i Aberystwyth, tynnu ddi nôl. Mae'n mae'n edrych fel sgwrs eitha tywyll. Llansawel y sicr ar pesa o'r ddau dîm yma, 2 gol y fantes. Niall Flint. Mewn i'r cwrt bach. Mae'n lawio i gael yn y cwrt unwaith eto o gic gornel tro yma. Ia'n llawio gan Aberystwyth tro yma. Ia, maen nhw wedi neud i'w lwc. Dim un bach Llansawel yn y hanner cyntaf yma. O, hwnna un o'r mwy amlwg yna, un Luke Bowen, bach o Maradona am hynna. Jonathan Evans yn mynnu mwy wrth i gyd chwaraewyr
Da fe tipyn i wneud yn yr ail hanner. Will Fuller cymryd amser gyda'r gic gol i gloi'r hanner. Tom Price. Gic rydd am y drosedd ar Mason. Luke Bowen yn dod draw i gael gair da fe. Fe godi ar ei drad. Gyn i weld eto, Malcolm. Dwi'n dall beth mae Luke yn neud. Luke Bowen yn mynd, mae'n dod o'r ochr. Ti'n gorfod pan mae gennych chdi amddiffynwyr talach a chdi yn marcio chdi, a ti'n gorfod dod ar ei traws nhw, a mae o yn arwain i pi bach o'i fraich yma na, lle mae'n gwybod mae Mason yn mynd i benio i benelu no, ond dim yn pwrpasol. Bradford, mas at Walsh. Dave Jones, y bel hir, ffint ar flic. John Owen sydd yn oi Aberystwyth, trio dianc o afel, Ryan George, a dyna ddiwedd yr hanner cynta. Luke Bowen a'r peniad gwych i giro Dave Jones yn y gol am gol gynta. Llansawel. A wni ar y posti pella, Tom Malters yn dyblu Mantes. Llansawel, Andy Dyer y sicr. Ar y pisa o'r ddau reolwr. Ymunwch da ni ar ôl yr egwyl. Mae Llansawel 2, Aberystwyth dim ar egwyl.
yn y gwaelodion y brwydro am bopeth, ond 2 gôl i Llansawel yn sicrhau'r fantes iddyn nhw ar yr egoel. Y ddau oedd yn tanio tymor diwetha di taro hefyd, Bowen a Walters. Dyna sefyllfa ar yr egoel. Mae'n ddwy i ddim. Y tîm ar y gwylod, sy'n fel mae'n sefyll yn codi o'r gwylod uwch ben Aberystwyth. Mae'n gêm bwysig, ond beth am yr hanner cyntaf yna? Nhw'n heiddi bod ar y blaen? O, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen. Mae wedi bod yn gêm fel y disgwyl o ran, mae'r nerfa yn ymddangos ei hun, ond mae wedi bod yn gêm gorfforol. Does ar un tîm di trio chwarae gormod, mae wedi bod yn eitha uniongyrchol, ond mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm, yr elfen gorfforol, mae Aberystwyth rhy ysgam drwy'r tîm i gyd. Dyn nhw'n di ennill pêl gyntaf, dyn nhw'n di ennill ail bêl, a mewn gêm fel la, mae rhaid i chdi wneud. Mae yna brofiad â nhw o ran yr ymosodwyr, Luke Bowen yn enwedig, ond i weld y gol gyntaf na nawr. Dyn nhw'n di tanio yn ymosodol tymor yma, ond mae yna fygythiad na. Oes, mae yna fygythiad, a ti'n gweld yma, sam llawer o nonsens. Mae George yn derbyn y bêl a mae'n meddwl, reit, teg at y postyn pella, os di John Owen ddim yn ynghau fi lawr yn ddigon sydyn, dwi'n taflu hon. Just i fewn i ardal. Diolch yn trio ffeindio un dyn yn benodol, ond mae Bowen yn fama, mae o'n neidio mor gynnar, a mae'n golygu di Bradford methu neidio. Felly ti'n gweld fel mae'n yr awyr, mae frych efo'r isgwyddo fo, sy'n golygu bod yr amddiffynwr yn stuck in y mud os licio di, a wedyn mae'r peniad yn un cywir. Bydd Dave Jones yn siomedig bod o'n di stopio rhag mynd i fewn i gefn y rhwyd, ond nhw'n ni drio canolbwyntio ar yr elfen bositif, Llansawel, Bowen, peniad a hanner. Ie, eiliad bwysig. Eiliad bwysig yn yr ail hanner, wrth iddi fynd yn ddwy, cyn honna, oedd na ddigwyddiad dadleuol yn y cwrt Cosby, beth am hon? Cic o'r smotyn i Aber, dyn nhw'n di bod yn gret, ond ti'n gwybod be, dal i fod, ar ei holi o gol i ddim. Mae hyn yn digwydd, mae'r bêl yn taro braich Bowen sydd wedi sgorio gol, a ddyliau nhw'n cael cic o'r smotyn. Fel mae'r rheola rwan, os mae dy fraich di i ffwrdd o'r corff fel ma, a mae'n taro dy fraich di yn glir, mae hwnna'n cic o'r smotyn. Felly, mae nhw wedi cael dihangfa do, ond wedyn, ti dal yn teimlo beth sy'n digwydd nesa, ag i Llansawel sgorio be, munud, 2 funud wedyn, tor calonus i'r ymwelwyr. Oedd ddim yn ceisio tynnu fraich yn ôl, yw hwnna'n unrhyw amddiffyniad, ddim yn just holi cwestiwn dwi? Ie, ti'n gwybod, maen nhw'n sôn am y Sylwebaeth naturiol a hyn o'r llall, ond os mae'r fraich i ffwrdd o dy gorff di fel ma, a mae'n i tharo hi, i fi, ella bod fi'n anghywir, mae'r rheol yma newid bob 2 funud, ond dwi'n eitha siŵr ddylia bod yna'n cic o'r smotyn. Sy'n checio, na, maen nhw'n cadarnhau, na, dyn nhw ddim wedi newid y reol, yr un peth, a fel ti'n gweud, fel sy'n digwydd mor aml, un peth ddim yn mynd o'ch blaid chi, yn sydyn mae gol yn mynd mewn. Ie, dwi'n gwybod, ac mae yna lot i hon. Ti'n gweld o'n i sôn am bêl gyntaf, ail bêl, neb yn ennill y pened cyntaf, a wedyn, wel, mae Aberystwyth yn ennill y peniad nesaf, ond yn rhoi di'n syth at broc. A dyna sy'n arwain at y cyfle cyntaf. Ti'n gweld yma, mae peniad yn cael ei chlirio yn wael, syth at broc. Mae'n cymryd yr ergyd yn gynnar, yn dda, Dave Jones yn arbed, a wwan mae jyst yn bach o scramble. Aberystwyth methu cael neb i glirio, a wedyn mae Walters just yn y fan ar lle yn gwybod. Di o'n yn taro targed, felly tap-in bach, lovely, jubbly. Fewn â hi, 2 gol ar y blaen, a ti'n gwybod be fydden nhw'n teimlo rwan, allan ni'n taflu hon i ffwrdd, triffwynt mor bwysig i'r tîm cartre. O'n i'n gwybod byddai'n agos, o'n i'n gwybod byddai falle yn frwydr, a mae'n teimlo fel mae dim ond un tîm sydd wedi paratoi falle am y frwydr. Ie, o'n i sôn yn y Sylwebaeth yn deud, gêm gyntaf tymor, a Llansawel yn trio chwarae allan o'r cefn, chwarae pêl-droed eitha deniadol. Maen nhw wedi sylwi, di hynna yn cael pwyntiau iddyn nhw'n y gynghrair yma. Mae rhaid iddyn nhw'n newid ac addasu yn enwedig yn erbyn y tîm sydd o'i cwmpas nhw. Felly maen nhw wedi bod yn fwy yn gyrchol, ond i hynna weithio, mae rhaid chdi fod ar y droed flaen i ennill yr ail beli na os lici di. Ti just teimlo bod nhw wedi, wel, bron fatha steamroller yn mynd dros Aberystwyth. Mae yna chydig bach fwy o fwrlwm yn ei gêm nhw, a dyna dyn ni wedi weld yn yr hanner cyntaf. Owain, diolch yn iawn am y tro. Owain yn mynd i ail ymuno gyda'r criw yn y pwynt sylwebu, a mwy o bêl-droed i ddod. Eich pwyntiau'r penwthnos, ni gwneud bod yn digwydd penwthnos yma fel arfer. Os lun am hanner awr 9, o'n i'n mynd i gael mwy o sylw nawr. Yr hyn sy'n digwydd o gwmpas y clwb yma, chos dim y dynion yw'r unig dîm sy'n tanio yn Llansawel, yn i'w draw y Sioned.
Diolch Dylan, ie, fi'n mynd cwmni da iawn fan hyn. Ross Snowgrove, General Manager of Britain Ferry Women's Team. Alison Witt, one of the key players in the squad as well. Now Alison, it's been a struggle so far for the men's team, but my word, the women's team back in the top flight. The only unbeaten team in the Adran Prem at this stage of the season. You must be loving life at the moment. Yeah, you know, if you told us that was going to be our position 5 games in, I don't think any of us would have, thought we'd have been unbeaten sitting at the top of the table or near the top of the table. But I think what we did know coming into this league, we absolutely knew that we were going to be able to compete. We knew no game was going to be, an easy game for us, but I think what we've set our eyes on, getting as best result we can in every fixture that we play in, and so far we've done that. So yeah, we're incredibly happy. And the fact as well that you've been able to go toe-to-toe, you've been able to compete with some of the top teams in that league. That recent draw against Cardiff City, the champions, certainly comes to mind. Yeah, definitely. I think, coming off the back of that, we were probably a little bit frustrated because I think, we could have won that game, and it was unfortunate that they scored that equaliser really late on. But it just shows, what we can do as a squad and what we're doing as a group at the moment. And it just, we've got a fantastic group of players and we're really delivering where we need to. So yeah, it's brilliant. And Ross, behind the scenes, I know, Britain Ferry was so unlucky not to get promoted season before last, but behind the scenes, just how crucial is it to see, and how much does it mean to see the women's team doing so well at the moment? It means an awful lot to me. I personally set up the women's team 2013. I was manager for 7 years and now doing the secretary's job, and we've worked hard. I think credit must go to a lot of our players. When we were relegated 3 years ago, they stuck with us. A lot of them had offers from Premier League clubs, and they stuck with us, and we're reaping the rewards now. Alison, big game tomorrow. Ross had the important job. You went to pick up the minibus earlier, so you missed the start of the game, but up to Wrexham. Alison, how much are you looking forward to? Are you confident you can get another win? Yeah, look, I look forward to every Sunday. It's what we train for. So, yeah, we're confident going up there. We had a fantastic result here. We're very appreciative. It's going to be a different game up there, at the Rock with their fans. It's going to be difficult. It's going to be different for us, but we delivered here. I believe we can deliver up there as well. Well, guys, thank you so much for your time, and pob luck. Best of luck tomorrow. Wel, amser am gwyl fer nawr. Fi heb gael fy swper eto, felly fi yn mynd i gael un o'r rhain yn bendant, y Diet Dog, ond yr ail hanner rhwng Llansawel ac Aberystwyth i ddod wedi'r gwyl.
Croes yn ôl, mae anti-Ewropeaidd y Seinti newydd yn parhau. Nos Iau, Shamrock Rovers yw'r diweddara. Uchelbwyntio gyda ni am 10 yr S4C. Mae'n fyw. Hefyd cofiwch TNS ar TNT Sports. Mae'n swnio'n dda yn diwedd. Fan hyn, ar hyn o bryd, mae Llansawel ar fi'n codi uwch ben Aberystwyth o'r gwaelod. Nôl â ni at Ifan sy'n sylwebu. Diolch, Dylan. Mae'n agosaiad blwyddyn ers i Andy Dyer gymryd y lliw yn Llansawel. Cam ffordd i ddathlu byddo fe. Godi uwch ben Aberystwyth. Gyda buddigoliaeth, ail buddigoliaeth y tymor. Ond wrth gwrs, yn wastad yn gweud hyn yn wedig, mewn gêm mor bwysig, be sy'n cael ei gweud ar y hanner? Gammond, y capten. O, gynnar. Dyna be. Aberystwyth angen, wwan. Jack Thorne yn aros amdani. Dim yn taflu. Na sydd fel arfer yn digwydd. Hartley. Cyfle gyda croesiad. At y cwrt bach. Owen. Dal y bel. O, ac yn troi yn dda. Yna angen gwellt ar croesiad. A Llansawel yn clirio. Mason ar drosedd, Cedyn Melin. Wel, dadleuol falle ysdaw fe oedd yr amddiffyn o'r ola. Cedyn Melin i'n goni fi, o yna chwaraewyr yn rhedeg yn ôl hefyd. A dwi'n meddwl bod y dyfarnwr Thomas Owen wedi rhoi cardyn coch i neb tymor yma. Ie, cytuno fe yna, Malcolm. Cedyn Melin yn ddigon o fan, ond un bel, uniongyrchol, yn curo'r amddiffyn i gyd. Ti jyst teimlo, dwi'n gwybod, o'n un of Arsenal, Saliba'n cael cerdyn coch yn ddiweddar, ond ti yn teimlo o bosib o'n amddiffyn o'r Aberystwyth yn mynd i ddod. Tom Price, ar ge Crydd. Dave Jones, ddim yn argyhoeddi, ond yn casglu. Yna i ddeud un peth, Aberystwyth, mae tactega nhw'n amlwg yn yr ail hanner yma. 2 yn y cefn, 9, cynwch chi sgorio. Tafliad. Sydd fe. Price. Lle di'r chwarae. Brock. O, mae'na lithro yn y cefn gan Mason. Jones. Wyth eto. Hapus i gasglu. Dal 4 i fyny. Yma rwan. Efo Llansawel yn ymosod. Felly maen nhw'n chwilio i daflu allan neu cicio allan yn sydyn. Llansawel yn trio cael cyfle cynnar yn yr ail hanner. Yn ergyd gan Ricard. Ddim yn rhy bell o'r nod. Na, oedd hi jyst yn codi gormod oedd. Oedd hi'n gweld ti am dipyn, oedd hi'n mynd yn iawn, a wedyn oedd hi jyst godi. Jyst i chyfeiriad hi. Edrych o'r ongl yma well. Ti'n gweld ti, mae'n aros lawr, a wedyn mae'n jyst codi reit yn yr eiliad dwytha yna. Ie, Dave Jones yn rhyw dynnu fraich yn ôl. O bosib, oedd o'n teimlo fod yn gwybod bod yn mynd dros y traws, ond oedd hi'n agosach allan na sa fo'n sylweddoli ar y pryd, ond gwaith da gan Ricard yn ganol cae yn fan'na'n camu allan a neb o'i gwmpas. O, dyna di'r stori ar hyn o bryd, fel ti'n sôn, Malcs. Mae 4 yn y cefn gan Aberystwyth jyst yn cael ei gadael ar ben i hunan bach. Jenkins ar peniad, tafliad i Aberystwyth. Fel am y sodwr, ti di sgorio un, ac y ffordd mae Aberystwyth gorfod trio edrych am golia i ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Sa'ch di wrth y fodd rwan. Mi gyda Luke Bowen, bendant fwy o gyfleon. Mi gyda Thomas Walters, gyda o hefyd. Cian Jenkins. Wel, oedd hynna ddim gweithio gan Cian Jenkins. Tafliad i Aberystwyth fi nawr. Aberystwyth yn chwilio i newid momentum y gêm yma. Walsh ar hyrddiad. Lan di at Jonathan Evans. O, pawb yn gadael y bel yn fyna. Anison yn mynd i'r cyfeiriad anghywir. A Llansawel yn hapus i gasglu. Walters.
Yn cam sefyll yn y pen draw. Y galwad yn dod yn hwyr gan y dyfanwr cynorthwyol pen draw. Ie, ddim goro. Rydych i fewn mor gyflym, just amseru fo. Just oedi dipyn bach. Ti'n mynd i edrych reit ar draws y llinell am ddiffyn. Gymaint o chwaraewyr ddim yn neud hynny. Yn dy les da Tom Price yn y cylch canol. Ryan George, sydd fas iddo fe. Chwarae da gan Llansawel yn llwyddo gael croesiad i fewn at y cwrt bach o'n Dave Jones yno. Ie, mae'r tîm o gorau, neu tîm a sef o strwythyr gorau, maen nhw gyd yn gweithio fatha uned. Ar hyn o bryd, mae'r gwahaniaeth neu'r gap rhwng amddiffyn Aberystwyth a'r ymysodwyr yn hirt o fawr. Yn ganol y cae, mae yna aceri, a dwi'n golygu hynna, aceri o le i chwaraewyr Llansawel. Bigo'r bel i fyny a gwneud i rhywbeth ddigwydd. Mae'n hirt i ddigwydd. Ie, Anis yna. Patis yn yr unig rhai sydd yn... Dydy ddim just yn broffesiynol, sori, Ifan. Just torri dy draw. Ti'n mynd gweld hyn dim mwy na. Dwi'n dall maen nhw'n gorfod mynd amdani pi bach, a maen nhw mor difn yn y cefn. A wedyn, maen nhw'n mor bell yr wrth nhw'r ymwysodwyr. Wedyn gynnwch chi'r bwlch yma. Gynnwch chi chwaraewyr da, fel Tom Price yn ganol na hefyd, sy'n medru cael gafel ar y bel, ar rheoli y sioe. Enwedig pan mae'n y dîm di ddwy gol i fyny. Mae'n anodd pan mae dy dîm di'n ddihyder, a dyna fydd y dyn yma. Dyna mae di drio gwneud yn yr wythnosau dwytha, fel dyna'n gweld un o chwaraewyr Aberystwyth i lawr, Hartley, ydy just trio codi ysbryd, ond dwi rioed i gweld tîm yn chwarae low block a high block yr un amser. Dyna sydd mae'n edrych ar hyn o bryd. Mae'r amddiffynwyr a'r ymysodwyr yn gwneud dau beth hollol wahanol. Nag a gair efo yr ôl gêm. A mae het na. O ran... Hartley, dyna sydd wedi achosi Hartley aros ar lawr. Dim byd i wneud gyda amddiffynwr. Bydd o ddim yn cael ymlaen. Dim efo. Dwi'n gobeithio na mae'n rhyw twinges bach gath o am yn eigon i fynd ar fo o'r wrth y cae. Dwi'n eisiau rhywgor llun un y gar na. Mynd allan am isoedd. Ben Davies yn edrych as o fe'n paratoi i ddod mlaen i'r cael. Ie, dwi'n eisiau cael anwyd. Bach o fix ar y chest yma. Cadeirydd yma. Joc. Ie, mae yna benderfyniad mawr gan cadeirydd Donald Kane i wneud dros yr wythnosau nesaf. A falle heddi'n dangos pa mor bwysig yw i gael cyn gyntaf y posib. Dim cwestiwn. Mae rhaid chdi wneud penderfyniadau anodd hefyd weithiau. Dydy pethau ddim yn gweithio. Mae o'n gwybod hynny. Nes i weld o'r ffordd i fewn, dwi'n dweud, every time I see you, meddwl, nothing changes. Mae'n hollol iawn. Does ddim byd yn newid fo Aberystwyth dros y blynyddoedd dwytha fan, mae'n stryglo trwy'r amser. Angen newid. Be maen nhw angen fel rheolwr mal? Pwy sy'n ti ddod i fewn? Mae yna ddipyn allan na does. Ti fi enwi un o ddau, ti Chris Hughes, yw Griffiths di dweud na. Ddech chi cael y Mackenzie yn y dre newydd, mae o gwmpas. Pwy arall yna da? Mae Gavin Allen newydd... Hei, mae Gavin yn prodi. Cymodd ddigon ar ei fas. Cyfle fedyn. Tom Mason yn casglu brwysion. Dyfrawd Gavin wedi am roi'r gorau i reoli a Pontypridd. Cwpl o gemau da fe ar ôl. Llansawel. Unwaith eto yn torri Broc. Tipyn o led efo lawr y dde yna. Yr eilydd Ben Davies. Trio cyfrannu'n gynnar. Croesiad i fewn gan Luke Bowen. A peniad. Sydd at y golwr. A wedyn Dave Jones cicio i canllath lawr y cae ac allan am touch. And mae'n... Tan ni wedi gweld y symudiad yma gymaint weithiau gan Luke yn syniad wrth i ddyn. Just mynd i fewn gyntaf ddod allan a wedyn cael y pwer na, dim cyfeiriad. Pan ti'n mynd o ddiwrth y gol, mae'n anodd creu pwer ar y gwddw, ar y peniad. Mae'n rhaid chdi trio allan lwpio i fewn i'r gornel. Tom Walters yn methu'r gic yn Al Walsh. Tafliad gan Jenkins. Owen ar ei rest.
Jonathan Evans. Wel, Aberystwyth yn mynd edrych ys nhw yn agos at herio Will Fuller yn y gol ar hyn o bryd. Na, dim o gwbl. Pan ti'n chwarae peli hir fel yna, mae'r amddiffyn Llansawel jyst mynd i dwyllo cerdded i fyny ella, a wedyn jyst syrthio nôl yn sydd, so maen nhw'n ymosod ar y bel o tawddach na Johnny Owen. Sa'n mynd pas safonol wedi fynd i fyny at blaenwyr Aberystwyth yn yr ail hanner yma. Ti'n mynd i sgorio, ti angen cadw'r bel am ddipyn. Ti'n edrych ar y cae rwan o gwmpas, a mae'n bechod gweld, cofia. Neb yn gweiddi, neb yn siarad, neb yn trefnu. Mae'n Aberystwyth dwi'n siarad yma. Mae Bradford yn trio yn y cefn na, mae'n trio cael nhw i godi penna. Mae ti'n edrych ar weinydd. Fuller, gig hir. Yn ddeheiro am yr iaith, os chi'n clywed pethau oddi ar yr ystlys yn cael ei gweiddi. Ben Davies. Yn chwarae'r lleol. Un o Bow Street i Aberystwyth. Deg munud o'r ail hanner wedi mynd. Disgwyl gwell ymateb gan Aberystwyth. Dod dwi yn. Mae 6 mlynedd ydi es bod nhw wedi mynd 2 ar ei holi. A dod yn ôl a ennill unrhyw gem yn nebyn Metcar Dydd. Oedd honno, ti'n mynd gweld yn sgorio 1 ar y funud. Ond ti'n byth yn gwybod mae'r gol nes yma'n mynd i fod mor bwysig yndi. Ti ar 11 y flwyddyn oedd y gem yna fe. Syl y cofio oedd e. Iawn. 2 gol i ddim lawr ar y hanner. Gol Ashley Rwan i ennill i yn hwyr. Di'n neud i waith cartra fa. Y ddau, na chi wedi gwneud eich gwaith cartra, ti wedi bod i Tenerife, mae Ifan wedi bod i 11 y Reef Boy. Esti cam yn bellach o fanna, do, chwarae teg. Ti'n mynd i sgol cyfeirol yna mas o ti? Da, ia. A ti'n gwybod beth, dwi'n eisiau gweld hyn ddigwydd, wrth gwrs, gyda fi gysylltu yma o'r Aberystwyth, ond be na i ddeud ydi hyn. Ond maen nhw wedi bod yna ers y cychwyn. Os dyn nhw'n mynd allan ar y dwytha, cyn i'r strwythyr newid, flwyddyn wedyn. Rheolwr newydd, ysbrydoliaeth, chwaraewyr newydd, angen newid. Bel hir tuag at John Owen, unwaith eto, Llansawel yn delio gyda popeth. Brock, George. Price ar croesiad, Payne tuag at Bowen, methu rheoli yn y cwrt. Llansawel yn trio cadw'r pwysau ar Aberystwyth yn y cefn. Ie, cystadleuol, nes i wneud yn ystod yr egwyl. Maen nhw'n thaplu o gwmpas, maen nhw'n ffyrnig, maen nhw'n gyflymach, maen nhw'n isio bod gyntaf i'r bel trwy amser Llansawel, lle mae Aberystwyth jyst yn... Dyn nhw'n cuddiad y bel, dyn nhw'n gorfforol cryd i meddwl rydyn nhw ddim yna. Ricard. Jenkins, ond anhwylio. Yn saff i ddwylo Dave Jones. Ia, chdi'n enwi Ricard y fanna. Mae di gwneud swydd dda yn angori ganol cae. Mae gen Price chydig bach o ryddid i ymuno fo'r ymosod. Bron bod nhw'n 1 yn angori a wedyn y 3 o'r blaen o Brock, Walters a Price yn gallu ymuno efo'r ddau yn y llunell ymosodol. Ond mae yna mond yn gweithio os mae Ricard yn dal i dir. A dyna mae di wneud heno. Cyfle prin i Aberystwyth yn yr ail hanner. Cael ei wastraffu y croesiad yn syth at Will Fuller. O, Jonathan Evans yn aros amdani. Ond cyd chwarae da am unwaith lawr ochr chwith 1-2. Y croesiad ddim digon da yn y diwad, ond gwell. Brock. Croesiad tu ôl i Tom Walters athi. Jenkins sy'n casglu. Price, mae'n leidd fe'r gydio, bod Price yn gallu taro nhw fewn. Ond tri agos at y gol o fyna. Ti'n deud yna am Price, ond sy'n fi wedi licio gweld Thomas Walters yn mynd o flaen yr ergyd a cael illa flic bach neu yn y draws llinell llygad y golwr ti isio i wneud o off. A illa neith y bel yn mynd i fewn a ben ei hun. Luke Bowen yw'n dod oddi ar y ca. Sgoriwr y gol gyntaf. Iawn ydi.
Dwi'n meddwl da ni'n disgrifio i gymaint, just mewn ardal y bel, mae'n cael ei gyrru i fewn ac lwc. Just yr ongl yn rhedeg i fewn i ddechrau fo, ond hefyd rwan, mae fyny'n gynnar. Yn ganol y sandwich, ond y peniad yn un gwych i'r postyn pethau. Ellis Sage sy'n dod mlaen. Blas bach gwahanol yn y llinell flan. Ia, go iawn. Awr ar y cloc. Rhan y munud, Llansawel. Rhaid i'w stwffiad bach i Aberystwyth. John Owen. Yn ei giro yn fyna. Mae'n cael cymorth. Chwaraewyr Llansawel yn heidio nôl yn ei gwaith da. Ac unwaith eto, mae yna gyfle iddyn nhw dorri. Tip yn faint o le sydd gyda Tom Walters yn fan hyn. Mae digon o le i lledu'r bel at Jenkins. Yn diwedd Walsh yn dod mas. I ddod ar chwarae na i'r ben. Mae'n bus dachwedd mis ola rhyngwladol. Cyfnod ola rhyngwladol am y flwyddyn. Mae'n mawr yn ebyn Twrci a gwlad yr iau i ddod gen i weld be bydd ffawd Cymru yn Nghyngrair Cenedloedd. Wel, gema anferth dydy, cyn gema Cwmp y Byd, rhagbrofol wrth gwrs, mis Mawrth. Dydd Mawrth, Garfan yn cael ei gyhoeddi, Craig Bellamy yn enwi Garfan ar gyfer y gêm yna. Drosedd yn y cefn. Ar ran y Garfan, ti wedi sôn yn barod am Iwan Price, di torri metatarsol do, tebyg bod Oli Cooper di rhywbeth tebyg. Felly fydd o'n fethiant o'r Garfan i Gymru yn sicr. Ond buddigoliaeth dda, ydyn nhw, ne? Eddion o'r i'w rediad bach, sal, gan Abertawe. Felly da iawn. Oli Cooper ddim di chwarae yn y ddwy gen ddytha. 3 mis. A croeso i fewn at cwrt bach. Fuller yn clirio. Nawr o Tom Price yn torri. Tom Price, cymryd amser, yn cael y cymorth yn diwedd wrth Jenkins. Jenkins ar croesiad, cyfle i Sage droi. Mae dal yn o pein. Ac Aberystwyth yn y diwedd yn goroesi honna. Llansawel yn pwyso a phwyso. A ryw ffordd mae Aberystwyth yn dianc fyna. Sa fod i'n mynd lawr, de, Ifan. O na gysylltiad gan Jones yn y gol. Dwi'n meddwl bod yna hefyd, Malcs, ac o'n i weld unwaith eto, rhediad, croesiad da yn fama, cyffyrddiad ffwrdd ar amddiffynwr, a wedyn pwysig cyntaf ymateb. Mae yna... Ydy bod yn un dadleuol, ond... Penderfynu cywir. Ti'n gwybod lle sa fi? Oedden ni'n wrong. Am unwaith. Mason. Llwyddo gael y peniad ma'n teg at Patterson. Mae'n dafliad i Aberystwyth. Mason, bron a'i chymryd yn gyflym. Wel, fel unigolyn wan, yn tîm Aberystwyth, Felly, ddau ddewis. Taflu twal, ta profi pwynt, torchi llewis a wneud rhywbeth ar gownt y sgôr ma. Anderson yn creu lle unan. Mason. Sac o bwysig yn y cefn gan Gammond. Ti'n gwybod be, mae wedi cael cwpl o funudau da iawn Gammond. Wel, mae wedi cael gêm da bob parch iddo fo. Ond dim nonsens o gwbl. Mae o'n synhwyro pwysigrwydd yr eiliadau yma a clirio pa mae angen. Bradford. Flint yn troi, mae Tom Owen yn y fan o'r lle i weld. Mae'n rhoi penderfyniad o blaid Aberystwyth, cic rydd. Broc, unwaith eto yn ei chanol i. Ie, mae wedi distaw. Ond yna, mae'n mynd i wneud yma, ond yna, dim diffyg parch i Broc, wrth gwrs. Mae'n jyst cicio pob. Ond mae'n un peth yn stopio nhw chwarae. Stopio nhw gael rhyw fath o rhythm i fewn i'w gêm. Ond Aber efo cic rydd, 1-30 llath allan. Oes na, wel mae'n hanner cyfle i dyn yma, prif sgoriwr, tymor dwytha. A tymor yma,
Mae wedi gwneud sawl gwaith dros y blynyddoedd, dydy. Jonathan Evans o ran y safon sy'n ganddo fo ar ei ddwrnod. Ti'n gwybod be, mae'n gallu sgorio goliau o'r safon ucha. Mae angen iddo gamu fyny eto rwan. Pasio i fewn i rwyd. Ochr dy droed. Digon o bwyr troli, ochr dy droed. Nawr i'r amser i Jonathan Evans. A mae hwnna'n codi mas o'r ca. Dwi'n meddwl. Jinx. Disgwyliwch chi gormod o fyna, fi'n meddwl. A to rhywun dwi'n cyfri. Cai rygbi drws nesa. Anffodus, ddim yn cyfri i Jonathan Evans. Triffwynt yn cael ei groesawu yn fawr yn Aberystwyth ar hyn o bryd. Mae'n sefyll. Llansawel yn codi uwchben Aberystwyth. Aberystwyth yn cwmpo i waelod y tabl. Llansawel, 2 gêm wrth gefn. A mae'r 2 yn erbyn y seintiau newydd. John Owen yn cael ei giro unwaith eto. Alex Gammon sydd yno i Llansawel. Ar hyn o bryd mae'n edrych fysa Llansawel yn mynd i gael ei ail llechen lanw o'r tymor. Y blabodwaith mawr yn newid. Yr unig un arall yn mynd Pen-y-bont. Sorry, Yves. Maen nhw'n gorau newid y bêl, dwi'n meddwl. Mae Gammon wedi bod yn cicio'r bêl na mor galad. Mynd i fewn i'r tacl mor ffyrnig drwy'r amser. Mae wedi popio'r bêl. O'r dyn. Gatho ni jyst iawn yma hyn, oherwydd yna hanner cyntaf yna, gatho i ddal mwy nag unwaith. Stipyn bach efo wy ar i fyna. Gammon da, Sage ar y cael. Ti wedi cael y hot dog gyda llaw? Yn sôn am bwyd? Do, Andy Dyer o. Wel, nes i ofyn i ti am joc yn yr hanner, geith hwnna gyfri fel y joc. Walsh. Sage. Sage sy'n cario. Ben Davies. Mae'na tu ôl y llinell amddiffynol. Jonathan Evans yw'r rhedwr parod. Mae yna le yno i wasgu'r bêl rhwng Fuller a'r postyn. Mae allan am gicor nawr. Nath o fethu cyfle i fi. Oedd o wedi codi ben, oedd wedi gweld lle oedd y golwr. Just help ar. Mae'n dod lawr o sianel, mae ar dy droed de. Edrych ydi y cyfa gyda fe fan hyn. Sbio lle mae'r golwr. Mae allan o'i gol ar y foli. Nath o edrych ar y golwr, nath o edrych lle oedd o. Gammon doedd yno'n dilyn. Cic gornel. A yno, cic acrobataidd. Oedd hwnna bron agosach na oedd unrhyw arall yn meddwl oedd hi. A Jonathan Evans yn ei chanol i. Da ni wedi sôn amdano fo sawl tro yn dod o ran y gallu sy'n ganddo fo. Yr acrobatic yma yma. Sa'n nhw'n llawer o bobl wedi gallu hyd yn oed trio rhywbeth tebyg i hon. Ac beth sy'n neis o safbwynt Aberystwyth, pwy sy'n ennill y pened cynta? Bradford, Chris Gwyrdd a Di. A wedyn mae hwn jyst yn meddwl, hwn di'r eiliad. Anlwcus, nes di ofyn nhw fod special eiliad anghynt, Malcs. Wel, mae wedi dangos fflachia fan'na wan do, i ddangos bod o'n medru creu cyfleon iddo fo hyn, pobl yn creu fo iddo fo. Jyst mae'n rhaid fo'n neud nhw i ffwrdd rwan, sgorio i gael Aberystwyth nôl i fod i'r gema. Brock. Wel o un pen y llall. Brock. Gwrdd bach, mae Tom Walters. Mae'n neidio lan i gasglu honna. Walters. Gwneud eto mas at Brock. Brock. Fewn at Payne. A'r peniad jyst yn tasgu lan. Dim pwer tu ôl i. Dwi'n meddwl o Pen yn disgwyl i Dave Jones dod trwyddo fo fan'na. Fel golwr. Nath o rhyw oedi hanner ffordd. No man's land maen nhw'n gael o fo. John Owen. Colli meddiant. Trio cael y bê ymlaen teg at Jonathan Evans. Mason at Thorne. A Nissan. Evans.
Nôl, mae'n gofyn mynd tro hyn. I'r Letraws, tuag at John Owen. Mae Llansawel yn clirio. Yw gweld Jonathan Evans yn neud rhywbeth mentrus fel yna'n codi y cwestiwn? Na, un cwestiwn, mae'n effeithio pob o gwmpas. Ond o'n i'n meddwl sy'n Johnny Owen wedi mynd i neud rhywbeth o'r bas Letraws yna hefyd. Just dal dy dir, wedyn eitha amddiffynwr ddim rhedeg i fewn i chdi gyd i reoli ar dyfron. 20 munud i fynd, 20 munud i Aberystwyth crafangu ffordd nôl mewn i'r gêm yma. Mae'n hawdd gweld be mae Jonathan Evans yn neud yn yr chwarter awr 20 munud ers eisiau neud torchi llewis. Yn gweithio mor galad i'w dîm i trio gael yn ôl i fewn i'r gêm. Mae yna eilyddion wedi dymlaen i Llansawel. Rhaid ni am weld eilyddion yn dymlaen i Aberystwyth. Ben Davies di bod ni newid o'r rhaid wneud. O'r tabled yna'n peri problemau i Llansawel yn y cefn. Wel, mae yna waith i wneud o ran cael rheolwr parhaol newydd. Os yna waith i gael o ran y chwaraewyr hefyd i Aberystwyth mis Ionawr, bydd yna waith i wneud. Dwi'n meddwl, unrhyw reolwr newydd sy'n dod i mewn, fi gynno fo, a fydd y dyn yma allan holliach ebyn amser yn unig cyn dolyg. Mae o'n gollan mawr iddyn nhw. Ond, sa'n mynd reolwr yn mynd i mewn i Aberystwyth, a dim yn deud, dwi isio hwn. Bydd o isio chwaraewyr i hun dod i mewn. Felly, chwaraewyr yma, gorau profi pwynt bod nhw'n isio bod yn y clwb. Bradford, mae yna wyriad i fyna. Sage. Methu cymryd i cyfle cyntaf fe. Brock yn dal i gario. Wyriad bach. Faint o le nawr sa Tom Price. Creu lle unan ma'n tasgu oddi ar Lowy Bradford. Wel, Tom Price yn oedi cyn cymryd yr ergyd. Gormod amser. Ei gan awr sefyll fan hyn, ond mae Tom yn gwybod ei hun. Mae'r bel yn dod iddo fo'n araf, felly mae'n rhaid fod cael cyffyrddiad cyntaf, a wedyn un allan o'i draed, ond mae o'n cymryd 2 allan o'i draed. Un, wedyn yr ailyn, a eto. So, ti'n edrych ar 4-5 cyffyrddiad, ti'n mynd i sgorio heb gael i lawr pan ti'n cymryd 5 cyffyrddiad mewn cwrs cosbi. Cyfle nawr i dorri gan Aberystwyth. John Owen sy'n ar asgell chwith. Mae Nel Flint yn cyrraedd yn y canol. John Owen ar drosedd. Be dwi'n licio iawn, sbia lle mae Thomas Owen. Mae'n reit wrth ymwyl y digwyddiad. Mae mor ffit a'r chwaraewys ar y cae, maen nhw'n gorfod bod y dyfarnwyr yma amser yma, ond does am byd yn ni. Mae'n rhedeg i fewn fo mwyn ein byd arall. Johnny Owen yn cwyno. A mae Thomas Owen reit ar ben y digwyddiad, 3-4 lladd i ffwrdd. Dwi'n meddwl unwaith ti'n rhoi dy freichi ar y sgwyddau am ddiffynwr, a maen nhw'n syrthio, mae'r gicrydd. Mae'r dyn yma wedi gadael lot i fynd heddiw. Dwi'n di bod efo'r chwiban yn ei geg drwy'r amser. Mae'n trio'i orau i gael rhywfaint o lif. Ac i fi yn fanna, unwaith mae John Owen yn rhoi di freichia i ddwylo ar y ysgwydd am ddiffynwr wrth gwrs, mae'n mynd i chwibanu. Fuller a gic hir. Brock. At Walters, sgoriwr yr ail gol yna. Jo'n gwrando ar Andy Dyer cyn y gêm. Ac cwestiwn na, Sion ydy gofyn iddo fo, bod tro'n gwarchod y chwaraewyr, doedd. A jyst, be dwi'n chwilio amdan ydy perfformiad gan y chwaraewyr. Pawb cael mynd adran hapus, ond dyna lle na ni ddysgu o. Price, brwydro am y bêl. Ie, mae wedi bod yn ffactor yn gemau Llansawel. Andy Dyer hapus gyda'r perfformiadau dîmau. Ond yn gweud ar ôl y gêm yn ebyn Ceicona di Sul. Angen gwella yn y 2 gwrt. Angen bod mwy ruthless in the opposition box. Ond dyn nhw wedi bod digon ruthless yn cwrt gwrthwynebwyr heddi? Wel, ella fydda digon heddiw, ond mae rhaid nhw fod mwy yn y dyfodol.
Na nhw angen barn mi, os ydyn nhw isio cleimio fyny dringo y gynghrair i pyn bach mwy egni i fyny llinell flaen hefyd. Dwi'n mynd dweud ei profiad Luke Bowen efo'i gol o heddiw bob dim yma. Ti angen i pyn bach mwy os ti'n mynd i aros yn yr uwch gynghrair. Llansawel yn dwy'n y meddiant yn uchel lan y ca. Cyfle fan hyn i Pein. Yr ergyn taro ffôn. Allan am dafliad. Mae yna eiliddio am ddymlaen. Ti sôn am profiad Luke Bowen gyda dyma brofiad Alex Darlington yn dymlaen i Aberystwyth. Be mae fe'n gallu gwneud i newid gêm. Mae'n angen gol dydi. Mae'n dal chwarter awr ei pyn bach mwy ar ôl yn y gêm yma. 35 oed dydi yma. Alex Darlington, gyda bob dim yn y gêm. Be mae'n medru gynnig yn wahanol. Chwarter awr. Digon i newid gêm. Gyda dim ond 2 gol o fantes i Llansawel. Ie, ni'n cyfnus i ddweud yn eiliad a gweithio yn y dacl na. Pein a Thorn. Yn mynd i mewn yn ripyn i gilydd. Ie, mae Llansawel sicr yn ddreinen yn yslys Aberystwyth. Just rwad yna de. Dim yn bas na di. Dwi'n chdi o ti dwi. Na, ti'n lle gadael le. Di'r opsiwn jyst ddim yna na chdi. Ac o'n i weld o'n Darlington yn dod ar y cae. Be yn union fydd i rôl o. Be mae'n gallu ddod i'r tîm a sydd jyst chydig bach yn wahanol. Lot o ddisgwyliadau wrth gwrs. Pan ti'n ddyn profiadol di gwneud gymaint yn y gêm a mae o di wneud. Ond be ti'n obeithio bod yna un cyfle? Wel, cyfle fan hyn i Tom Walters. Ac am gol bydde hwnna wedi bod. Eto, un o hynna. Ti'n just gobeithio ti'n cadw i lawr. Just ta mae'n mynd i mewn i'r gornel uch yna. Mae'n tharo hi mor lan. Edrych a pen drosti. Pen lawr, pwer trwyddi. Wow, mae'n taro hyd dod y... Dwi'n taro y postyn pell yma. Just tu allan i'r postyn. Ti'n gwybod be, mae gen i fo droed fatha mwrthol does. Rhywbeth tebyg i Thomas Hitzelsberger. Cofio hwnna? The German Hammer. Dim hwnna'n dweud, I'll be back. Gol tebyg, gath Tom Walters yn erbyn Pen-y-bont, y gol fuddigol. Ti'n weld leddion dyma yn Dyw Dyer. Mab, y rheolwr Andy Dyer. Ni'n gweld yn cael y tad y mab. Yn cael sgwrs fach. Cyfarwyddiadau cael ei roi. Caleb Demery hefyd yn ymlaen fel eilydd. Tafliad. O, dyna di digwydd o blaen. Ifan. Tad y mab. Tad o reolwr yr un dyma bar. Na, fi ddim yn gallu rhoi rhyw stat bach. Oedd i da i, Ifan. Do. Caer Sws, Mickey Evans, Graham Evans. Wrth gwrs mae di digwydd Malks. Ti'n neud o waith gartra. Arwyr Caer Sws, y ddau yna. O iawn. Yn ystod cyfnod air y clwb. A na chdi arwr Llansawel heno, os di'r sgôr yn aros fel Mae. Darlington. Yr eilydd. Methu dwy'n y bêl o drad Llansawel. Llansawel yn gwasgu Aberystwyth o fewn yn hanner i hunain. Wel, 2 gêm wrth gefn Llansawel yn erbyn y Seintiau Newydd, a mae hynna achos bod Seintiau Newydd yn chwarae yn Ewrop wrth gwrs. A maen nhw'n chwarae yn erbyn Shamrock Rovers dydd Iau yma. Gêm yn fyw ar TNT. Owain, gweithio yn fyna. Ac os oes dim gyda chi TNT, gallwch chi wylio yr eich bwyntiau gyda Markham ar S4C. Tom Walters yn casglu. Mae yna don arall o ymysodiad coch. Llansawel yn trio cael ei drydedd. Dave Jones tro hyn yn casglu. Dyer.
Ti'n gwybod be, mae Arnes yn chwarae teg di gweithio mor galad ail hanner. Mae di gwneud yn dda yn ganol cae i Aberystwyth fo roedd y drosodd i ffwrdd yma. Oherwydd mae di gorau bod yn arbenn ei hun bach ar y degau. Wir ar, dwi'n teimlo drosto fo. Oherwydd, swn i'n chwarae ganol cae. Sa rhywun, sa Tony Cruz yn chwarae canol cae i Aberystwyth heno. Sa di bod yn anodd. Oherwydd, o'r ti'n weld ydi lot o grysau coch a damgylch a ti'n meddwl pwy dwi oedd i gael lawr gynta. Angsau at 10 munud ola. Y 90. Yr elyddion dyd ymlaen, Demery. Dyw Dyer. Ond Tom Price, yr un sydd wedi dechrau pob un gêm i Llansawel tymor yma. Fe sydd dros y gecrydd. A mae'n mynd heibio y gornel isa. A Tom Price. Ond i fi bach yn syni bod wedi dod yma. Ond ti'n gwybod be? Dwi'n licio fel chwaraewr. A ti'n gwybod, fydd o'n dweud bysgod mawr, bysgodyn mawr yn Llansawel. Mae'n dechrau yrfa, lan yr hewl gyda Abertawe. Eisiau dy bendi? Ricky Liowen yn aros sydd ymlaen i'r ca, eilydd arall. Ia, ifanc. Ie, tipyn o chwaraewyr ifanc. O'n i'n cymharu y tîm Llansawel nawr a beth oedd ar diwrnod cyntaf y tymor. Mae yna tipyn wedi dod mewn mae gryfhau gan gynnwys Cian Jenkins, Will Fuller, Dyw Dyer a cael y newyddion ddoe yn biti Ryan George a Corey Herford. Maen nhw yn cryfhau. Deislo bach, mae Andy Dyer mond yn neud pethau'n iawn. Mae gen nhw sefydlog iawn yma. Mae'n glwb da. Glwb sy'n symud ymlaen, sa'n cwestiwn yn mynu. Just angen aros yn y gynghrair yma, yn y tymor cyntaf yma. Mae'n ni'n gweld gyda clybiau fel Pen-y-bont beth sy'n digwydd pan chi yn aros. Aberystwyth wedi bod yna trwy gydol yr amser a mae yna gyfle fan hyn nawr nhw dynnu un nôl yn erbyn Llansawel. Yn cwmpan bert i Alex Darlington. Cael ei gael lawr yn dda yn Ryan George. Pa mor weithgar oedd chwaraewyr Llansawel yma yna i weithio hyn yn ar draws a rhoi cymorth i'w gilydd. Ddim yn gadael neb un yn erbyn un. Am bas gan Darlington i ddechrau symudiad, ond ti'n gwybod be, mae hwnna'n tanlinelli ac yn dangos pam bod Llansawel ar y blaen o ddwy gol i ddim yn y gêm yma. Thorn. Trio mynd trwy'r canol. Trwy'r crysau coch yna. Darlington. Cyffyrddiad da yn troi, neb yno. Niall Flint ar y gosa yn dod i gasglu. Jonathan Evans, nôl yn safle ar cefnwr dde. John Owen yn troi yn y cwrt. Yn cael ei nysu braidd. Jenkins yn troi. Evans yn cael lawr ar Walters. Mae yna benderfyniad yn dod bod yna lawio. Dyma'n gadarnhad bod Ricky Liowen yn dod ymlaen yn lle Ryan George yn neud i ymddangosiad cyntaf tymor yma. A bydd e'n falch nid yn unig bod nhw'n cael buddigoliaeth gyntaf tymor, ond bod e'n dychwelyd yn ôl i'r ca. Gwen ar ei wynebau yn dod bant o'r ca. Mae'n gyfnod o ddathliadau. Swen cael yn geiaf neu nos o'n tan gwyllt, ond Andy Dyer am ffordd i ddathlu blwyddyn wrth y lliw yma yn Llansawel. Buddigoliaeth. Ail buddigoliaeth y tymor. Darlington. John Owen. Trio cael Patterson. O Fuller oddi ar ei linell. Cynnig Blym, ond dyna oedd yn drio. Fuller yma ddim yn gallu clirio ddigon da. John Owen jyst yn meddwl, dwi'n gallu sgorio. Ond dwi'n licio'r syniad gyda fo a dychymig ella. Just y gallu. Ond sa fi'n mynd i heibio fo bod o'n medru wneud hynna hefyd, ti'n mo? Dim digon cyson dros y blynyddoedd. Cyfyddo'r prynu Will Fuller yn yr ail hanner. Llansawel
Wrth i agosau at 5 munud o'r gêm, 2 gol ar y blaen. Mynd i gamu ymlaen i'ch ben. Tom Walters trio... Diolch yn hapus di. Anderson, mae o'n meddwl bod Walters di roi rhyw stamp bach, bod yna rhywbeth bach di digwydd. Pyn bach o sbais yma nhw'n dweud. Bale yn cael ei ddwy'n yn ôl gan Patterson. Llansawel yn mynd i'ch ben Aberystwyth ac mae'n ganlyniad hollol deg ar hyn o bryd. Wel, mae yn, ond mae'n dal amser. A dwi'n gwybod sef i'r cael, sef i mewn union hyn beth. 5 munud a fwy amser. Gwneud i weld, illa. Dyna ni di... Mae'r llawr, mae'r ddau yn hwnna. Mae di... Mae rhaid i ben glino lawr, de. Fel mae'n codi, ben glino. Yn ei glino, yn ei ben olos, lyci di. A wedyn, mae'n jyst yn gadael i droed i fewn. Be sy'n digwydd yma yma? Llansawel yn cadw'r pwysau ar Aberystwyth. Walters. Cam sefyll. Cael y bas tuag at Sage, ond cam sefyll. Wel, gwaith i'w wneud yng Goedlan y Parc. Am swydd anodd. Am swydd anodd. Yn gwybod, mae rhywun yn mynd oed. Ac am swydd anodd. Gyn hwn. Don Gym yn y canol fyna. I wneud wrsos yma. Penderfyniad anodd. Ond gorfod wneud rhywbeth nes ti ddeud faint o anfodol OTJ i gael rhywun i mewn yn sydd. Gael golwg ato ar y digwyddiad yma. John Owen ar drod uchel. Dyer, Andy Dyer yn mynnu safonau wrth i chwaraewyr hyd at y funud ola. Alex Darlington. Mae yna bosibilrwydd fan hyn. Os oes yna unrhyw o beth. Alex Darlington yw e. Syth at y wal, Anderson yn casglu. Anderson. Ac yn herio, Will Fuller. Anderson yn cael ei gol gyda tymor yma. Penwthnos diwetha. Ie, eich lepyn bach o wiriad, ond ti'n mynd disgwyl hynna i gyro'r dyn yma'n y gol, Fuller. Braf cael rhywun fel Will Fuller nôl yn y gynghrair. Yndi tad, mae yn. Dwi'n cofio un tymor sy'n gath o'r 12 llechal na'n. Yn tymor gwych. Yn oedd i Ewrop, dwi'n meddwl. Efo Mets Caerdydd. Ddim yn cofio os oedd e'n y gol ar adeg yna pan nath Aberystwyth dod nôl i giro Met Caerdydd ar ôl bod 2 gol i ddim lawr, ond na'n un peth fi ddim yn cofio, ond mae yna siawns dda o dde yno. Dwi'n mynd siŵr oedd o'n cofio hynny cyn y gêm yma chwaith. Dy ddim yn mynd i ddigwydd, mae'n amlwg heddiw. Na, os rhywbeth, Llansawel yw'r rhai sy'n edrych i ymestyn i mantes nhw. Ben Davies yn neud ei waith. Ar y cynnig cyntaf, ond Llansawel yn selio'r buddigoliaeth. Caleb Demery, yr eilydd. Fe'n sgorio. Gol gyntaf tymor yma'r gŵr ifanc. A mae wedi bod yn buddigoliaeth gyffyrddus i'r tîm cartre. Wel, mae rwan. Rwy'n ti'n edrych ar Caleb Drian. Dwi'n licio i rediad o. Mae'n symud i draed, mae'n addasu, mae'n balans gyda fo. Mae'n cymryd edrych cyntaf, mae'n ddeffro, mae'n cymryd yr eilydd, mae'n dilyn i mewn. A mae'n cael i wobr ar ei ddiwedd ei. Drycha, dwi'n just stopio. Mae'n cael ymlaen, mae'n cael yr eilydd. Mae'n cael i'w... A wedyn, mae'n cael... Gyda ei bach o lwc, ond fod yn y gyntaf, yn ath y gymaint i'n gyflym. A fel am y soldwr, dwi'n licio fflachia bach fel la o chwaraewr, dod ar y cael a creu argraff. Col dda. 2 gol i Llansawel. Ac yn sicr nawr, triffwyd. Munud ar ôl o'r 90. Ac Andy Dyer yn reolwr hapus. Thorn. Bel hir. Jenkins.
Jones, tu at Niall Flint, Tom Price yn ennill y bêl yn y canol. Price yn mynd eto. Bêl mlaen. Gammond. Hapus i roedd i mas am dafliad. Ser yn y gêm, felly, wrth ni agosau at y 90 munud ar y cloc, Malcolm. Tom Price ydi o, ond am agweddi bach gwahanol heddiw. Da ni'n gwybod mae o'n un sy'n licio bod yn galw can am brathu ac yn ennill fy pêl. Hanner cyntaf, oedd o'n gorau hawlio hynna. Oedd o'n gorau neud siŵr pryd i dim o'r gwylod y gynghrair yn aros yn y gêm ac yn sarthu ar durdod ar y gêm. Mi nath o'n ail hanner, sy'n neb di mynd nagos iddo fo. Taclo, a wedyn yn pasio, dwi'n di neud y bêl i ffwrn yr ail hanner, felly sen y gêm ac yn heiddiannol Tom Price dyn yma. 3 munud yn cael ei ychwanegu. 3 munud i Llansawel cadw gafel ar y triphwynt. Mae angen tair gôl ar Aberystwyth. Gêm ar ben i bob pwrpas. Andy Dyer yn gweud am biti bod yn glinigol yn cwrt y gwrthwynebwyr. Dde hefyd yn sôn am osgoi camgymeriadau yn cwrt i hunain. A dydyn nhw heb gael eu herio digon yn y cefn mewn Llansawel i orfod cael camgymeriadau. Na, dydy Aberystwyth ddim wedi cynnig dim byd yn ymosodol yn y gêm, rhyw hanner cyfleon, hanner cyntaf. Dyla nhw wedi cael eu kick-off watching un yr un. Pethau bach fel la, neith nhw'n mlin heno, oherwydd di'r lwc i meddwl chdi pan mae hynna'n digwydd, dyfa nhw wedi wedi weld o. Ac ar gyfer Llansawel, momentum i fi mewn i gêm nesaf nhw. Wel, Cynarfon gartra yma eto de. Felly, ac buddigoliaeth cyntaf nhw mae'n edrych heddiw fyd ydi gartra. Ac ar ôl i Gynarfon golli mor drwm heddi yn erbyn Pen-y-bont, ble mae'r hyder rhwng y ddoi dim yna, yn fan hyn falle gyda Llansawel. Ia. Ac ti'n bod cymryd mantais o chwarae fan hyn, dyna fe mae Cynarfon wedi gwneud dros y blynyddoedd, ond Cynarfon mae'n rhaid nhw rwan. So nhw'n siŵr yn y 6 eich yna, unwaith eto, tymor yma, Torchi Llewis. Profi pwynt, ond neud siŵr bod nhw'n y tîm na. Amser yma ti'n dysgu lot am y chwaraewyr hefyd. Anison. Nôl at Thorn. Aberystwyth yn cadw'r bêl yn y cefn. Dim yn edrych os nhw hyd yn oed yn edrych am gol gysur ar hyn o bryd. Dim byd cadarnhaol i Aberystwyth yn y gêm yma. Walters. Diat Emery, os na bedwaredd, oes ma na hawdd i Demery i aile pedwaredd Llansawel. A mae'n mor gyffyrddus erbyn hyn. Mae o'n 19 oed i'r cofach ifanc fan hyn, ond edrych ar... Dwi'n meddwl bod yn methu cyfla, mae wedi gymryd gormod o gyffyrddiadau, na, mae'n gwybod union fe wneud, mae'n symud i agor gornel bell yna a draws y golwr, ond Dave Jones, cwestiynau mawr. Pam mae cydbwysedd o ar y droed gyntaf yna, a mae'r bel yn mynd heibio i droed o modfad. Mae'n rhaid chdi fod ar bod, mae'r sodlau draed. Hei, fe di ddod dweud, balans fi di mynd, nac di. Mae'r bel di dod 10 llad, dim yn bwlet o ymdrech, ond mae'n gol, mae'n 2-1 yma. Wel, hot dogs, Andy Dyer i bawb, yng nghlwb Llansawel heno, fi'n meddwl. Ond un peth pwysica ydi bod i'r top dog. Mae'n mynd o yma heno. A dyna y diwedd. Andy Dyer a'i dîm yn mynd a 3 pwynt. 2 gol yn y ddoi hanner. Demery yn selio'r fuddigoliaeth gyda goliau hwyr. 4 gol i Llansawel yn erbyn Aberystwyth a 3 pwynt pwysig. Diolch yn fawr iawn, Ifan. Llansawel yn dathlu, a dwi ddim yn dawel yn Llansawel heno. Nawr rhywbeth yn neud ar ffaith bod tân gwyllt ar fi'n dechrau. Ni wedi cael tân gwyllt ar y cae. Am ganlyniad, mae hwnna'n arwydd o cael dros ben. Maen nhw'n codi o'r gwylod uwchben Aberystwyth yn 4-0
Na chi sgôr, dewch chi'n gael ymateb. Draw ni at Sioned Dafydd. Well, Andy, first home game of the season, a 4-0 win as well. You must have enjoyed that one tonight. Very much, yeah. It was brilliant, to be fair. And the boys, you know, they've got their rewards today. As we keep saying, they've been fantastic for the last 8 weeks. And tonight it's nice to keep a clean sheet and score 4 goals, so it's brilliant. Yeah, you were full of praise of your players when I spoke to you before the game, but talk to me about that 20-minute period in the first half when you got both goals, because it felt like the kind of game that first goal was going to be crucial. Yeah, of course, you know, it was a nervy night, wasn't it, you know, for both teams. And to be fair to Luke, it's a fantastic header and set us on our way. And some youngsters as well. Caleb coming on, 2 goals for him. Must be pleased with that. Well, listen, this is what the club's about, and we're full of them, and to see young Cal come on and do that for us is brilliant, and brilliant for him. And Andy, huge congratulations. Diolch. Cheers. Diolch fawr iawn I Andy Dyer. Dim yr hot dog, oedd yr unig beth blasus yma, y perfformiad eitha blasus. Gyn i weld y goliau, Eilydd yn dod ymlaen ar y diwedd I gyroni'r perfformiad. Edrych yn dîm da yn yr ail hanner na? Llawn heiddi'r fuddigoliaeth chwarae teg iddyn nhw. Da ni jyst yn gweld, mae hwn I gyd yn rwbio halen yn y briw I Aberystwyth ydy. A mi nhw'n I drio canolbwyntio ar Llansawel a'i perfformiad nhw. Oherwydd mewn gêm, oedden ni sôn cyn, oedd hi mor bwysig. Pwy oedd yn cael y triffwynt? Pwy oedd yn cael y bwlch neu'r clybiau uwch I penna nhw? A chwarae teg Demri yn dod oddi ar y fain. A just yn boen i'r amddiffyn, ond o safbwynt Aberystwyth, mae'r amddiffyn yma di gorau cael ei... Wel, gathon nhw adael arbennu hynna'n bach drwy'r noson, ond yn yr ail hanner, oedd o just y 4 nhw'n amddiffyn ebyn pawb bron a bod. Felly mae yna broblema enfawr o fewn clwb Aberystwyth, ond I Llansawel, llawn heiddi'r fuddigoliaeth a llawn heiddi ennill o 4 gol sy'n deud y cyfan. Ie, oedd yn teimlo'n hollol heiddiannol. Mwy o ymateb wrth i'r glaw ddechrau disgyn nôl yn ni at Sioned. Well, Tom, that long-awaited first home win of the season has finally happened, but that felt like a complete Britain Ferry performance out there tonight. Yeah, it was. I think, you know, it's been coming. We've had some really good games here. I think the Haverfordwest game was close and we probably should have got some in. And a couple of games before that as well. So tonight we knew what it was. We had to win today and didn't really matter how we done it. But I thought we actually played quite well in the first half, created lots of chances and then obviously scored 4 goals as well. So it's really nice. Talk to me about your personal performance, because that midfield battle, that seemed like a crucial area. Is that something that you spoke about before the game? Yeah, we changed it a little bit tonight because we thought we could hurt them in different ways. So I was playing slightly higher tonight and yeah, it was about winning that arm wrestle first and we done that, and then obviously the boys up top done their job as well, which makes it a lot easier. And look, to get this first home win, I know still a long way to go in the season, but what do you think this can do for you going forward? Yeah, it gives us the confidence. We know now we can beat teams and we're good enough to be here. And I think, you know, we've had a couple of results leading up to this one, and now we've got a real big month. I think we've got Flint, we've got Carnarvon home next week, as well as the Welsh Cup. So there's lots of winnable games coming up, but games we've got to be ready for as well. Well, Tom, congratulations. Diolch yn fawr. Cheers, thank you. Thanks, Tom. Wel, y trydweithau sy'n o'r rediad da, yn cael eu pwyntiau I gyd mewn wythnos, felly newyddion drwg i'r tîmau sy'n dod nesaf o ran Llansawel, oddi ar y gwylod, Aberystwyth ar y gwylod. Dyna chi'r sefyllfa. Owain, mae'r sefyllfa'n dweud y cyfan o ran Aberystwyth, a dim diffyg parch I Dave Taylor, dath e mewn, cynnig da nebyn Carnarfon, neud yn oce yn y cwpa nebyn Cei Conar, wan I hynny, dwi ddim wedi bod yn wych. Mae wedi gweud o'r dechrau, oedd e ddim eisiau'r swydd, mae wedi gwneud beth mae fe'n gallu gwneud, mae angen I rhywbeth newid. Mae yna sôn bod yna rhywun ar y ffordd yn gyflym, byddwn ni'n meddwl. Mae nhw angen rhywun. Mae nhw angen Pep Guardiola, swn i'n dweud, felly dwi'n siŵr sut mae o'n teimlo. Mae nhw wedi colli'n Bournemouth. Yn union, felly o bosib o fydd y nesaf, ond mae nhw angen rhywun. O'n i'n edrych ar y tîm heno, tîm sydd angen ysbrydoliaeth o rwla. Angen rhywun ddod I fewn, ond mae angen mwy na hyn ar Aberystwyth. Mae angen rheolwr newydd I ddod I fewn, ia, ond wedyn pan mae mis Ionawr yn dod, dim yn hawdd, dwi'n gwybod yn ariannol, mae angen buddsoddiad yn y garfan, oherwydd dwi'n golygu hyn mewn ffordd rhy amharchus, ond dydy'r garfan ddim digon cry I gystadlu bob un wythnos yn y Cymru Premier, felly mae yna lot o waith I wneud o safbwynt Aber. Ie, newyddion da yn snol Llansawel, lle nhw adeiladu o hyn? Yn sicr, a mae'n wirion deud, oherwydd dwi'n sôn am Aberystwyth fatha bod nhw'r tîm gweithio yn y byd, a Llansawel fatha bod nhw'r gorau. Maen nhw ar yr un pwyntiau, felly maen nhw'n agos, ond o ran yr hyder, ac ie, fydden nhw'n gobeithio adeiladu ar hyn. Owain, diolch am y cwmni. Diolch am eich cwmni chi, newyddion y chwaraeon I ddod wedyn. Eisteddfod y ffermwyr ifanc ar S4C gyda Leri Sion. Pob lwc I nhw a I chi. Wel, yn chi cyn fwyr. Ta-ra.